ACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua te ailangi le whetūta i matangi. Wa o mafo i ona tapui le tapua tūpō e ala i manawanga pa ia au whaingaruenga te TOFI le atua i so o se whata tapua ai. Ai o le talia ina fo i o le tino ma le toto le ali e ala i sakalameta o le whamanatunga. Whamalo le ngalurue malo fo i le whaitatalo. O le Samoa mua nei tolu a iuni lua fesfun maleiva. Wa Atua i le asale nei le tausanga talu o nafsota i le 2BACR se lau tasi maleiva whamo. Ma le TATOU YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Whaftai atuai ma whamalo atuai pa anga uma lava le TATOU YouTube channel. Mai se fo i o le TATOU le tio whaafonga mai le malo le ATUNU'U. Malo lava whaftai fo i le ngalue ma le lango mai le TATOU au nanga nei. Whawhelo i atuai le anganga whaaloalo i au whaalupenga na wafionga i le sea. Whaalo wau mua whapea fo i le presidente o le auso whealofani ia Maria wau mua. Mai sele mawalunga o tau simtanga luenga mna yo la tau whalitua le ekalesia me tatisi. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo malo ngā lulue. Le watato ia i le afa fo i o le nei tau sanga whaale. Tau sanga nei ia le ngata fo i le whaal malo ia a o tātou fo i ma tātou fuafuanga whaale a inga lātou malo le ngā lulue. Whatalo whaisunga i to ina o le ekalesia e whakasama na yo lātou whalitua. Pa i o le au whai ngā luenga i sunga i whawhianga inga na yo lātou whalitua. Malo lava ngā lulue malo fo i le tauatai. Malo fo i tautua i le atua malana ngā luenga. Sunga i to ina le lupe whaalele o le tala le leia fionga ia pātele kovia lui. Me se fo i pātele mpātele pa i o le tu ainga sao le ekalesia katoliko. Whatalo whatu le anganga whaaloalo. Malo so i fua manuia. Malo fo i ngā lurue le ne yaso pa i o le atua. Le au whai ngā ngā le atua le ekalesia Assembly of God. I le tu palangi ma le tu Samoa whaatalo whaisunga i whawhianga ingam na yo lātou whalitua. Mai se fo i le ekalesia sofitu i le tu palangi ma le tu Samoa ma lona ngā lulua i le aso ananafi. Le alava se ekalesia o ala tuaila au nanga i le atua ua le mwhai fo i ma ua i le nei tu la le AFIAFI POLOKALAME o Maota Samoa vi ingo le atua. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo i tau sunga mana i tau whalitua. Me se mawalunga o tau ekalesia. Ma lo le ono sai. Ma lo le ngā lulue. Ma lo fo i le tauatai. Whaatalo whai le malo Samoa. I ta mamati nā mātutua leo sina si o tātou ATUNU'U. O e olo o taputapua ia whaiva o le ATUNU'U. I lawa ma Maota. Ma lo le ono sai soifua matua o lo ua iai o tau. Ma lo fo i tapuai. Whaatai fo i mo whaamanuianga i le aso ma le aso. Tau tapua inga mamalu e umanuia i whaiva o Samoa. Whatalo whale pa i o a inga mesele malo whaafale upolunga. O whale tua matausi. Mawalunga o Samoa uma e olo alala mpapa au i sini au se talia. O e FIAFIA e avea le teo le POLOKALAME o Maota Samoa vi ingo le atua lau le teo whaafongafonga se lau te simaleiva whaamo. 2BACR tu sawa tu Bankstown i akuna nei. Ma o tau le teo whaafongafonga whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Ma lo le soifua manuia. Whaatalo whale mafuta mai o le ATUNU'U i lunga o penga ta whailangi. Lau MAIMOA mai TATOU YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Pe lava fo i ona whamtala atu le amatanga i o le wa atoa nei le ason nei tausanga. Talu on tatou mafuta i lunga o penga ta whailangi. Whaaftai tapua i mai. Tai mo atau whaamanianga i ala tusi mai. Ia vi ia le atua ona au nanga. Ia malonanga lele ia ala ia au nanga o tatou mafuta ai. Fea lava staff on nekelo pe olo e MAIMOA mai ai. Vea leleo e whaima fonga tau mori le fionga le ipule.
Mātou te whaatalo whaatuaile. Tau pa ia ma le tau mamalu, mālo le on sai, mālo fo i le mafuta mai. Whaatalo whai Samoa lo ia a inga wō mai e māsani. Ina iau au nai le atua lo tala whaauto le so se ala whanga, ma so se a fio anga ta wasuino le puvai o leola, mālo le on sai. Sau wha inga ta mama tina mālo lo manu mālo, o e Samoa ia sāle ngā suo le tai au le ngā luinga ta alai. O tau manu mālo ma asoa le pine o le manu mālo o no o tau ngā luenga whita, mālo le on sai, whaatalo whātu le anganga whaalo alo. Whaatalo whafo i le fionga i le au malo se tātou mālo malana masiofo, pale mia ma le whaletua, min stau le kapeneta, mālo fo i mo le aso anafi pe o na whailunga inai, le masfunu ma le fito tau sanga o le tātou tūto atasi. Ia VIVIIGA le atua ilo nanga le lei a Samoa ma si o tātou ATUNU'U. Tai fo i le au nanga whai pea i le aso ma le aso. SSIG, Samoa so whaatasi lau langi atoa, ila wafionga unasa, Iuni sa polu, whaatalo whātu le anganga whaaloalo mālolo on sai. Mālo fo i tau atai o la pi. Ia ele mwhai lava na ngalo lau au nanga. Tai tonu o le sa e la talata lava ni meolo a fio aile fionga ile ile a malo e mes fo il palmia ile aso anafi ile failunga ino tatou tuto atasi ia malo le tautu ATUNU'U o la pi le ai se media tu sama oi fa tai fo inga luenga tau longo puia li ina o le ATUNU'U so se itu ai ngam tata ia VIVIIGA le atua ono nanga lei ia ala fo il poto ma le atamai e whaasoa mai pea. Whaatalo whalpa i o ainga, mā lātou tama o tama fōi, mā lātou ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au, mā lātou ainga le taima le wa au fonti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole, ma sa le au mua ma le lau niuna sa lua. Le fio whaatui, le to whale ula, le la au nā motasi ma upu ia te ole motasa. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Mālo le ona sai, mālo fo i soifua manuia. Whaatalo whale au nanga titi sao, lau whetalainga muritalo, ia whaapea fo i le mawalunga o le pulenga titi sao, i lau fionga le au pepe, whaapea fo i Kristu ia. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo, le netu la, mālo lava le au auna, whaafitai fo i mo soso animai. Whaatalo fo i a tato POLOKALAME oe mal tu la fono, MAIMOA mai le fionga sao, le o tasua tele, ia whaapea fo i sio masiofo mai oi Amerika, ia whaatalo whaatu le anganga whaaloalo, mālo le malanga, mālo fo i soifua manuia, vai ats fo i lunga o penga te whailangi, ia olo o manuia mai pea lau fionga sao, whaapea fo i le tafaunga mamalu. Ia o lea ua a matalia le tato POLOKALAME pe o na masani ai, o le fionga tapa au whaasina, ia tole afoa, mai se foi ia tatou insinia numero tasi a Michael, ma lo unei tangata, tautua ina lo fita mafuta mai le nei tūla o le aso, mai le tūla e ono sa ia pa ia lava le tūla e iwa, whaatalo whaatuai la wa fionga i le tapa au whaasena tole afoa, fionga tu ia ana ave au malanga, ia po oi foi o le na tu ina ati ia iao le tonu mai pea, ia alfa au lulunga foi o le ainga malos, sei vai ane fo i lau whetalainga la ulo al tau lau niu. Ia, lea wa e whaafonga mai o lea wa uf. Whaatalofa i le malo le ATUNU'U. I o le atoa i nei o le tau sanga talun tato mafuta whaapenei. I lungo nei mea mapu e pu e lungo penga te whailangi whai mai ai peteno. Malo sa i fua manuia, malo fo i fo lau i langi mato le foa. Ia, malo fo i te whaatalofa tu te sofa manuia Yesu, tal tonu o linga noa. Wa mona e whaatalofa fo i tupu mai o le ATUNU'U, e mese fo i leo whengu to TOFI o le atua, ia malato whaltua, ia le nganga maulunga leo tātou POLOKALAME, a tātou tele i o atu i nisi o tūlanga, ia maloso i fua malalangi manuia, i lau whengu tausala i o pa ia mau sā, mau whanitā, ia e mese fo i o tūtaulangi, ia te manatu, ia langa e whengatālanga o lau whengu le puni puao, ia o lau whengu fo i o le ia o savai naia ia te tonu foi savai naia o le ao le malai fai ia savai naia ia o tu taulangi foi wale tu fia la le o te lelinga noa ao le tulanga nei yaso ma tulanga ia le wa tole tausanga talun fa vai le tato POLOKALAME
o te manatua ia taimi sa tātou tau amata nei pokalame. Ia e lei whaapea fo ina tu mamaina fo e le whirima te apolo nei pokalame. Te sila fia fo ila whiunga tau sala o le fufuinga o le loto si singa fu an tātou lo lotu ai. Ia, pe taiane ina ua toi tolopo mai e le whaia tātou pokalame le singa fua. Ia le nāle na amata i loa ia nei wha moe e wha manatu ai le fua na ngobinga. O se stemina vai wha e fai le sisinga fu a Samoa i tono sini Australia po le aso mua la Samoa o uni ia o le aso fu ina fa manatu ile atoanga o le tato ia e le fa pela o fetu tala fa pea o le mena fai le nganga o le di ai si le fia le di e si le to atu le tato mai fa si pokalame e lo tau fai le lotu dia ia le ala wo mo tau sanga nei ia wo le se lotu wo le se tato lotu fa te le lola po fele lotu a tau sanga le sa no na al mesa mam fo sanga le pa na la le wo mo fata le fa no pela sa ma fo tau sanga le e fai se ai nga wa na tanga ta matu o tupu mai o na mai no le o sunga fai fe a mo tai tai kalesia e mai o pongi se aso fa pitoa o se ainga o se ainga a wa Samoa e le famana tuina tuto tasi Samoa te le mana fai se lotu vina taun fa tau nu fai se mea le lei mo tangata matu tua ma tau lia foi a tau ro tangata matu fa tau i tamama tina wale mfainto oi ia fa tutunga taving se nonga vaku de kaval special funga le mai no ma fale fai o le se leni ma le tapenanga sa fai na wala talata lo ai le temi la fa tau nu vai na alu le ai te ile sa le tala o te le fai le lotu o te le fai le lotu o lo tam fai si tamari e fai la to le lotu ona e famele la to tatonunga en te wo o si tau sanga le mafai ona fina te fu ai ina le mafai le fatu le ai o le lowa mana na fata na tau fai ale ai le nga to tele e na mana o ia no fa fa pe o telefano no la no o wadu lo spend un marse de guida e fa ka vai video fa foca la ten melana wa fa manatu mai okay sawa ko lo memory e lo fia wa te fa manatu mai nei so se te miela te fa foca la mele o Viiga le Atua e fa manatu ele lo tu na tu o te faia ia e te ele sma vai e le mana o te faia se lo tu ia levo sa no fai le pokalame e fai atu ai Viiga le Atua ia e tasi le lotu le fa manatu le sisinga fua ia e se lau lotu le fa manatu ai ia sa ia pe le ala na tale to lo fisili ngano ia malo ele se fesili o le na o fa manatu atu lau fionga o le wa to le tausanga talun tato ma futai lungo le YouTube channel ia ese mai ala le tioia le tupi ACA se la tesima le iva famo ia ese mai ala le YouTube channel le tautala ia le wa tol tausanga ia matau le fon mele sai mo na tato le tioa maloa ia ka o ia fale ia o le ala fai na MAIMOA mai lunga o penga fai langi ma fai foi na to le fale mai to MAIMOA mai ia o me ia sa fai ipele ang ile tupela le ku ma te dia dan se le no fu na o planning ala ma bele ne ma foi o teita a va pe ese me o tolo le tua e foi ia mele le fa pe mai te lo fai lo tu fa pe ia o le so fa le me ale no tolo me mai se temi ia e sa o si temi a se si temi ia la nga ia ti le tua ia tolo le tua ina wo mai fa matanga ia tau so longona ina la vala o fa no la titi onon mafu anga lo fano noa wa umanta penga le manga ia le mea sa saulo mafo fau de mana o fai tono sini Australia o te faia se ainga tele lava le ainga la lea te mana o mai a fai au ia maua le upu le Samoa upu Samoa lau te loi celebration uma i tau an whatau nu uma nei la celebration ia pe ia ele tau lia tangata mātua e uma lava whai te utusi le whai au whai te utusi le whai au tu itia uma whai au ave te utusi ele ia se te utusi se ave se tupu po se tamali e o le ATUNU'U matau lia nga noa tu le kalesia lungo le lotu la lau va ai le whainga le whai it's not fair
It's not fair, it's not fun. E re maria, e re longa maria, e re makango fia vavai. Le lawa i ro mafufau. Le whaiasi ngā fua. Mō tangata uma. E re na o whai, e re na o ni whalolonga i avi whaiwhiau. E re wa pēa whaiaturanga o rea tua. Wa ave i a latu whamaninga whaiwhiau. A re winga lo whamataranga. A ave fo, i a tasi. Ai ave uma whaiwhiau. Ai mata fuan ma malu le tunu. Le ala no plan e lori mea. Ai maua alofa matalanga e whiri mo te apolo. Ia le mena no tupu. E re whaapela no vai no. Le asoana na walu e loa whaatau mo loa video. Lua video fou ono le whaatau mai. Whaatau mai loa video fou lia. Whaatau mai mal POLOKALAME. Tato mai lo, tato sawa whai le pōra sto nai. Vai tato, ia na o al posto nai re imara roti apolo. Na matua i whaaso e sa. E o te mi tau tala whaatalo whai le mamano le tunu. Wa matua whaaso e sa ma te apolo. Al mele wa tupu. Esen mani o tapenanga le tua. Ia al mele na whetu le tua i apele amo. Nga sa vali apele amo. Ia whetari ama watu le. Avel ta mai o si tau lang. Pape na uman mea tupu pōle. Na lo wati nana wai atu o te lei roa whai le YouTube. Ai sau ka waso. Mera le o tala fiafia atu le nganoa. Langa te tau na o fiafia rana. Le atoa le tasi tau sanga. Ia malo e mole atua i fo ila fa manianga i tato o sivaenga si ta po ila matua ia mes fo ila to o mafatia pe nga senga soltino. Fia lava se me o e mafuta mai ai a fai o tono Maota ngase fatalo fatu POLOKALAME mo oe a fai fo yo lawa ma Maota ia vea ia musiko nei POLOKALAME o se FIAFIA loto ia ve ese ai nisi mafatianga o tino e momoli atu lo FIAFIA i lo nganga talo fatu sunga le usoli sunga ya tula i pafai ai mal faltua ia maunga mu a fio nga ile alosina ya futi alo mal faltua ia ana rosa fa amusu faleono sunga ya pupu mai mal falitua ia taulupe afa masanga tafinga mal falitua ia ola itai nei tamama tua mana tina matua wale o atu ia re fa leo ino to swafa ia lava time fo ia awa ia tuai no fatele atu mo to talenga ia te o tala se mi mal tausi ia sia mai se la tolo mafuta mai tono falpui pui ia fa salanga fa malo toi fuata ia nai fo ile ola fa to tua ile atua furitua i le leanga ia aisanga i le lei o na finangalo na o le atua. O le pese le mo o tau, leo mai, ia toi wha awal wha talofa.
Tolu wasifunu maleiva minute ona tale o le itu lai fitu. Ia malon mafuta mai Samoa ile asa Samoa moa ne yo nei masino yuni. Ia o le stale le. O mana tua la telefo. Ele similio le stamalo na tele mole milionea. Milionea la lang. Ia o mana o la tamalo e fauso na fale tele ai. So na fale manai a tele. E ai la ia le ka mota e sili lo na tauta ua la lang. Ia e lo al tamalo. Na o lo al tamalo sau ka mota le na te faia lo na fale ma le ato al fale na o al tamalo. Wa fa ma walunga al tamalo ai ona langona to le afo. Ia watu le fale wa manai al fale wa al fale. Ia ona fa tonu lo le ele tamalo milionea lana au whainga luenga. Faise tau maftanga e musa il fale. O le avala au uma ia tangata fo ia alo i ol malo. Se i lato pati fo ile mo le umsa ino al fale o to in. Fale o le milionea. Ia fa penhale na fai. Se pa ki kumu le pati to le fo. O le mea watu pu fafua se ian pa fai tidi. Ua tele ti munga wa fe emo ia wila ma pa fai tili ua tele ti munga loto. Ia ala ua on al pati ale milionea ma malvaenga al malo. Ia Ile fale foule. Ile fale foule ua fai el pati o le fale foule. Fa mata umaita ngata. Fo ia mawalunga fo yo isi vaenga lo lang ile mfana ia o fale to in. Ia wo atu nei la le fa matanga male wa o atu lo la le official to ina. To lo to ina sa fa ilo na no fo pe yo lo sa fa ilo sa fa ia to atu tu male au MAIMOA ma fo ie feo ai solo ma ya tangata la fa ia tau talanga ale to ina le milionea ile tawo nga luenga. Ia fape na fo I male tamalo le tufunga le sa fai o tufunga pito sili ale na tauta ual me tau tufunga la langi le wa fai al fale tamalo tau fai ofo umatanga ta uma ile mawa e fo I le ata mai o tufunga ia fape fo I male tele tamawa ingo tamalo e fo linga e winga ra fo ringo fale mera tu putele fo fa fo se iana tutulu mai ile pito tonu ale ia sa fa ia to ina o ke ila to ina susulo na lo na tu lo na u ia wa kikilo kurko inga ilunga ha e kukuru le me ane wa tumu fale to ina moli mawina matango fi wa ke ia le au wala au lia o le tele lo al mele tupu o de kango kurko inga ale milionea piki ke fongi vili lo le kufunga ile leo wa makwa I mawalunga le leo tele le ita wa ma fe me lo o pikia ma o bakulo fa kuanga ya oi ai se va ai o le ngei wo su malo ulu e kukulu le me le ke ngofo ai ia lo office ia wa sa ia alta malo ilo na le FIAFIA. Ia wa ke ia ka malo al fa pe mai ol tali ale al tufunga ai se ala vai ke sanga sa fa ile na tutulu awa ile alu se mai mal na mai wa ke ile le ka malo ile so nga manatu e fa pe mai le kali ale vai le wingol tali ia alu se mal me ala tu vai se si vai ngol fa le lo le ngol le ngala ko kusa male menenga sa no aile tamama tua na le disi nu le na wa ye dunga le ole le nga fa mai bilionea alu ese manu fo alu ese manu fo te le fe ya alu wo kwa le fe fer ka bu kon pidoge le ai mane fo ilo tala o le te ata mo ma fo fau il to inale tas no te dia le to inale fe le ya ina wa ora la le midong to in sa wo lo fa mauni yong albenga tele to ua ona manatu la ia dia wa mai tu se to ina wa fa ma vai
Ua whamawai to ina te roi misa rea. Whamawai to ina me roi milioni. Sao, tawia wa lo whai milioni. Tele ngat venga le to ina whai. Wan salos to ina whai ngat venga. Whare lea, ala, baliero lo tutama. To e tasian ngat venga lea, tango e whai. Umalo lea. Le to e li tai aloa, te le to whai atua se ngat venga ia te oi. Ia sau lo to ina whai. Ia wahila whai ngat to inga ngat venga. Ia wa vave ar ko pengar ko ingal ngadeng wa fili kair ko ing de ko ingale ka sin kurian milion ya ale mena ku fo malonga fai pa milion ya to ina talo fai wa mo ngadeng fa to ina ya o lau papa ka ngo fie ma dal makalar ko inga wa fo mangar ko inga kope wale fai ngadeng masang dia la bai ya lau papa ka kai fai ya fale wa ko inga kope wa me kope fale o mar fale fa milion ya tama lo faya o ke no me ke faya moa fale le e o lo fale le e ki di kai ai ki lo ko inga mo kwa le anga fale ri kai la o ko ku ya ni milion ya ka lo ngai longa fia o ke milion ya fa me alwes fa lo ku ya o me ngai mo fa maurunga mo se ka buka fa mauru ka sia de se kamu ka Samoa wa kere ka ko kamu ka ringa noa e winga fa penga makar ngar venga o mai finga de kawanga ka fa kaungu o mai for me wo ke sia ingal fa ya ko e kors furu afe mele e se de uns furu afe wo ke ele ko fa popo dungar ka nga ambakar me o ka sus nga ka sal ko kom ya la le menga kupua ole mena kuplinga no mo me ole fala ole shaing wa saule da fui de milionere wa sunkia de mangai yo mangonga fala ya ole mena kupua ole milionere e onga fala o vai per milionere ir ko ingalia e sau ma vai ko milionere e harma e songi le mangai o mangongi o langa farfala ia wa amakalang ma fa milion ya e le fe ka wile mea o le mangongi o anga farfalawa e le e mai ka ka ngi ma songi ai mesanar ko ingare kas o le mena mo kupu inga no wa songi la ko inga al lo milion ya ave fallo le wa e menga le chat e ko kongi mai ko inga le le ko wa fe kala e ko kongi mai lang songi de ele se songi pinsigi da le fa ka beki da ki ngai vai ke mi o songi pinsigi e fa sabo ar songi mangai on mangong el falawan bidongnya ya on va kuno de ma famela fam singo onan bod yanga famela kala de leo moria mai wa al songi mangai on mangong yo o mangongi o le ala su e mga aria bidongnya ko kongi mai le mangongi ko wa fe kala i song ngo fale fam singo kikilon midongia kilo masko inga ko kikilon midongia fam mai fam singo ko masinga le mambingu allo fam singo ikua allo a uma masi diva le fa fenga renga mo si diva mai lo ha mo kum si diva sa ro le fam mai kula fam singo ya ko kula i le sa le fam singo ma mai mo pakeke kum si diva si diva la fenga renga fam mai lo le kala le fam singo ya toina minongea yesu mai minongea famelo le fam singo kulo li mai kongole ole apalia le ke dia ya kulo kangole salu yo dimba ya salu ya le o si minongea ya famelo le fam singo ya ala o malanko kogi de orko kogi langa orko kogi nga o salu i kupe bo maku fam singo ere abese kupe awa lava sa kango ka pala marka kango sei dei o ku kusale le ya masusong makoria ere ayer ko inga se fala ngal song la la fika fam singo fa apia pela mai milongia kango loi ko kupe yangar kango ya ngodi ngakere avera se kupe awala varang kang oli mai fa kuskusal song ko inga se mo ko inga se ya la son na fi atol fo te pena e mata ile tato tuto tasile son na fi le sa fa TAUNU'U inai mata tuai lunga penga te fa ilangi male anga FIAFIA fo
Ia, le anganga fo i e whanoa noa fo i le taimi. Ia, le anganga fo i o tia le alofa. Ia pe ama whauwhauna i tua sa lato wasaina le ngasu le taima mafa me mafa pena awa ia le saulotonga si o tātou malo o Samoa. Ia o langona na o mai atau ia le aso nafi. Ia mamafti ai le loto no pe avava ai atu i. Ia ai o le anganga whaafitai le atua ia o tātou wa malanga lātou. Ia tātou leo tātou soifua mai nei taimi ia leo tātou wha tino ina mea sa lātou ngalu e aima. Tino umalo si ai a wasa o tonga Samoa malo na ATUNU'U ato le fo. Io e. Ia fiafia titilo atu fo i salele si nafi. Ia whapena fo i male fionga i le au malo i lana savali fo i le e whaatino ina fo i leo. Io e. Ia pena lava le mata atu ia nafi. Ia ona o mai tau ale ato le fo ma o manatua ina taimi ua tea ma fau pea lava pea fo i tatou ATUNU'U malo na winga ma ia mea ma o na winga e ala o fesili le to fia faitasi atu fo telefo ona e te masani e wa ele sfaila unga telefo ai o te FIAFIA e fa longo i mol tangata ai la unga ka ngale ke ulo ma fa ai fo ise mea ke fa sili e fa le manu ele mala matele ele mafau ele mafai ana ave ese ke u pe mafau a ko ngwa ese ke mi mala mai ele mafau mele mana ele mafau e ya la le stulato na fai mai atea fai mai fai so ala na la unga fai na up ke msalo pe wo ngufai ma pese ai ma kauloko ai ma ai tu sili ai pe ala ma fa pe upatulato na fai mai ia mari toa momoa o lewa fai langi fo launga ali to sa ia soia ku sa o fai nga launga ma upu nga launga le te ulo ma fa mala ulo ia Samoa o le a o wai ele mpapa o le a wai ele mpapa ia ai tatou papa tasi le tu pa penga fanga pa no fa perdi mo ko inga ma winga ia ole la uta fia fisilia tu ai lo fionga ta pa fa sinda pola la fa no longo te vai asa le te nei le sa eta uai ia papa me fa pena fia ia la lo lot pa pe o i la ko ma wai le se lo fisi le aso si la fia ia ke wa ia pe u mai le sa ko olha a aluram papa eu le fasili na ila o fionga tapa o fasi pole aso foi fatu sa ile mata na fita Singapore ke le penga maka Singapore a un kwai umale ya fu o mata na ia nei ale foi fa fongal pa ia mo maru le tunu linga no ele fengo fie foi lo fasili mai tu langa ia o te mana tu foi ai se usila foi ma se fonga na le fa fonga me maru le tunu ia inga mana to tam ia me se foi le no fai nga fa le podu sa fai nga pituiduma ia tu mon puli tu amara ta wanga tai ma le va a fonti pe no tanu no to vai so le tato se Singapore ele uma le mafo fa ile afi se la wonu suma lua ino fa ba malo Samoa o te fa tai o lo fa pena na fa tanu nei vai TAIMI sa tam fai ia sa tam fai foi sui mal melo te wila ia dela o na te wila pe sa amata na fore tu te wila amata dia o te wila mo to risi o se Singapore o le whamantuina le melena mali waia tupu mai e lea tunu e mese la waia tu ia tuapo o tupu tam sese lea le alofi toru lea maliu lusa nai lo fesili lewa e ta wa e le fengo fia lo fesili nga noa mata lia foi le sanga le ainga mata lia foi le ainga tupu o tano pe nga lewa ta wa ia mali toa lea na mata lia mali toa lea o ia na talia lotu mata lia foi la fasolonga mai mali toa mai afe po mata lia la fe po no natali ile tungi le tungi le no fa na le peto no peto fitu o tamana ia le tau matonga special ata me te lo o tuna mafata
tuna la mafata sa ma io an malo se tama mala uso ia por tama la tu finge o un masui le la tu ia anga pela se fia ia talafa anga ide imta pule we fin ia pela le fasolonga mai na maleto ina ma vai atu le tau le to ina o save maleto save la le o ia la na le na fia le to finga le fa le ngole nganga le tu tolo sanganga fale ai nganga male fale ka man ngafa po fenga wai dan nga o sa no le o malo to ina na so lo le ya un matutu male to matutu la le so male to uitu langi male to langi la le na so lo male tangata to uale male to lauti male to laulina ese foi le rolo le male to pe il male to le tu potu i le nule i tunga vai tele le tamaro le tunga vai tele i amato i vai monga le il mere la u la alpo o te le tala tele va ngale te le la uli e no so furto la male to la le la uli dentro so malana fa na tene la le tau Samoa nga solo ia langi mga to la ia langi nga solo ia la langi ya le ngau suma ia le tangata le mai o sa fata ole afro sangala la lua le tau le ma wai lo le ole tene le o fio vai tam swali ia malona tuangangi o la vima ia mle no so le tito le ngau tuitong Vatam soali inalia le na fa solo mai ia pa pare no ta o vai aso le o ia le to fiel pa tu ngadi lona anti le fa nga ai mai tu le la vi mama o non ko ngangi le ngaru le finga le kuya ko kongia le sa vol tu Atua tia ko sana fa nga una le sanga la por fa nga kenge le la udi le pa la ia ya ar kamar kenge le ngau mereka ngalo slenga ko por kamar slenga ko o sumai o efsa vai mau alor ka uale ku anga kamalang mangkua mai ko sale le ngalo ha makalanga mali to lauli mali to ya kamalang la le langa fiki ko kasile ya tuitonga matoi ka kia ia nai susungor ko inga aku ko ma ko la le fanga war ka papa le mali to ka uala le tau papa la le ko kolonga fanga le le to le le to se yuli le to mata e le nga noa puao ia fa pe foi ia ta ya op o le afi finga na ka maro le no ya ta ya op le so me nga fa ta ya por le fanga wa ia tu le epa mali to tu le epa la ko so mali to tu le epa tu le epa o mal mali to tu le epa so le mali to ainu o mali to ainu so le mali to folasa o manol mali to le so le mali to tia mali to tia la na so le mali to fitsemanu lo le na so le mali to le na talia lotu vai nu po le tangata tono le fa punga le mali to ta uala le ta la lotu ma to le vai nu po so na tali o mali to mori Mori lo so mali to la pepa, malo pepa lo so mali to tan filimo mua so lo to puru lefta mali wat. Ya to puru lefta mali to mali to tan fili dua. Yeso na tali le mori le wa fai na de sofa. Le vinga la tatia ia la ngei makua aka ko yo la mali to le ta wa la walum papa. O le tali la no fesiri. O papa ya. O papa na mata to mali to. Matolia le tanu atu le i le vai tam swali o le si papa tu ya anga matolia tu ya anga i tamale tamalangi o tamela tu sa fata ma sa vai tanga lo ai sa ia la tu ya anga sa ia temina tu ya anga sangate o le fengan kwainga ia la kula kama langi fa ia inga sangake ai take over kam safaka o kam sa vai le role ya ekelela ki mga kaukala i se kemi ka kuni pele nga ngolo fisilinga no o le mani e tola le vai no po le feno fa punga le fa pe o le wadu ya baila oi wala le mene fa me Yesu fa pe yo to fa ne mem pa matunga ya cha wa so umala va to te ai fa manatu o le menta fa i male tola vai no po e le fa pe halu mani papa e halu malangonga fi tangata Samoa tu wi al fi tangata ai tasi le tua o le nganga nana na aru matuina e do papa ya kusela mana atuina tu via nga mawakua manga be ko fai mai ai ku wir ko fia kangaka bon mo oinga Samoa fi tangata e le le mali to ane talia lotu o Samoa full of pride o kangaka fa mo lunga ko fia kangaka ela fa mai lotu ina la waru mar ko fia kangaka la le ele mar ko fia sili mar ko fia kupu mar ko fia ai kasi ele ku
O le mea lofanga le maleto. Eh. Ala e o papaya. Ia la o mea hai tu malo. Ili lo wai ai le papa a tu ya anga. Lo wai o ya le mwenga ma anga. Le papa tu ya tu le lufi ma tu el papa le nga kai kele lo ya faka maulolo ma kumasanga. Ya al papa le ngafanga ko papa le oi nai oi finga le safaka. La ya la uru kalongi mali kangaka. Safaka. Le minga lo famkalanga. Ola mau papa nga nga no. A o le ngangau o meu papa ia fika ngaka mo fika le mga amari ko en ngai e pe o le fa manga e pinga fa maula ola mau papa ai ko malu yo e se sien ngaka la fa mima le ko la alu le fa mima le ko la war mo ko fika ngaka ai kasi de ko be o sa o ka family inga lo fisiri pe ka mga ka fam kala sisibes le langa le no wal fale mali te ula o mafau ia lo fam tatala ino papa va ia solente ne ia no winga o papa le fa ia le na e sa no ia i tu ai nga papa ina sa le ala pero fa tu le te ula mafau le tala le atu la toa le o papa uma walu mali to yo ya melanga le ka o nge o le kupulanga ole mpa kene ka pelongi me ko la fale fenga fa pung ale le ai o sangwanga mali ko o ke alu malangonga fia kangak yo ko wa o menga nga pisa so ya o pisa nge me o ye ku ya ko o ngo foi for ko inga le ba o yang ka fai far ke minga ke ko dan mane ko le denga fai le pu wa de a ko ngi papa wa musu faka maulolo ko o safak le ko ko le so kele manga sa ele wa ku papa da kam swari lenga nganga ngano ya malo fa aftai tele lava watali la ofesili le wo fa longo atu mali tatou afoi ya ai se umal tapo kalame le maltitisar ia ona toi fa awala ia le o le se kasi la ofesili mo la ofionga pe pe tele ele a faina ia te oi e ka kaunga charge oi pe o ve akule la fe ko me le lo fa ve ni ka kaunga ko kupe ofisi ono minute ona tale le tu la fitu ia tatu PACA so malta pese por kalame masama wa tatu titisal pe a umalia 2BACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR.
Toe 2 minute ona tale o le tu la fitu na to whaafonga mai I ti fofonga matango fio le au whai pese le ola toi fuata ina. Ia mai I Samoa. Ia o lea I whaatalipea le to wala au mai e tato titi seal malosi a wafo e tato fsota inga pe ona masanyai. Ia mantua Samoa ia awane ngalo foi ia le tato top up luas furuta langa ilunga. Mantua foi ia o lea top up ia e alu ailo suafa I se I pe a fai to anga tului palen o se o to a inga I Samoa I le telefoni titi seali Samoa na yo to a inga lua se foluta langa ilunga ia e tului ai paleni mo Samoa o na alu leo lo suafa I le se a fai lai fa manuia ina lo suafa ma wale ava no e te malanga fuai Samoa ia tongi mai el titi salo pase se te malanga tuai ma e toi fo I mai ai ia e a mata lai le masina nei o tato iai masino uni se ia pa ia lava te se ma lea fa moe moe ia ua fo I le ngalo ia te oe lea avanoa taua ia mei se fo I o lea e lumana in masina fo ia ta alonga le Pasifika lea e fai Samoa ia le avanoa matangofie lea ia le ilo halo laki ya sei ia na sauni lola ia le te malanga atu te MAIMOA I ta alonga al Pasifika ta sang ile masina fo le ngata fo ile ia le fo o lumana ia le fono le conferenisia le kalesia metis ia te iawa e laki fo ia ma e usufono atu ai lava ile fo ia vanua mana ia luas fulutala nga ilunga tulu ia il paleni mo Samoa ngata fo ilea I o tele fo yo lato fala wiloa ya la I lato date spe ona ona fa iloa mai ia po data ia tatou I nei Australia ia tele lato sota inga mai se tatou ia sauni I conferenisi mausunga fono mai se on ma o MAIMOA I Samoa I tatou kalonga ia sauni nei ia na tele le avanoa e te tulu ia I lau paleni ia na free ia leo lo walu lunga le internet ia alfa nga ina fo le internet te sota I mai ia u ainga I nei awana misi at oele au nanga matangofia titi sa pe ona tau mafai ele talenga ia multalo I fa ala wiloa mai telefo ia le tatal no pe tati sa ma tati Singapore Faftaya molo fsit on evo to no fonto e mafautu ia taua ingano se le mana ia o tofa o tupu ia so ia ia te le lopoto e mo e tupu ne vai temi au tupu ia so ia tupu le maleto ma te le fo maleto le ana fa e papa e fa ia na Atua I Samoa Atua tu ia tu ia anga tu na te tele va tamsari ia tofa la maleto o le awalu matou mi e to te tuai me e le tina e foi ma fai fe ana tu tu puana langa fenta langa fa sao langa fenta langa le langa sao taliana ile fatu langa le pride le tau tala ia to ina anu mai era ro pala focus ile tu ya ai fes me la lo te fo pa le tunu e tu mai vo nei me tu la fale no fo nei me tu la fale ma milo o pe la ko ka ma ku ai le ngila ko fa ko kanga o ko fa ko o ko fa ma al ma de tor sunga tapa fa singa le na te manatu ai ma ne fo ya ai se tu la fale to fe na upu sole se so yete o le tupulanga o le lava il papa tu ya tua ia o le il papa tu ya anga le fo il papa va tamsuari e di o via ma le to ni papa ia la me la ave ma le to papa e fa fe na papa ji to ina ya muri ia paru rongi la papa al me la no te atai ia aru na tama le to ina ia ma le to ma papa o ala me la fa papa ina to ina ya muri ia eleni me la le tu la fa le fa mon mole fai fa le tonga venga ata to te singa fu to lia inga no li masu fito sanga de masumal fitu ya tau sanga le ane man tu ale no saba de tu le SSG ton no fa longa usu ale pese le fonoto o vili o te ma I tu la li I mau fai mai to ale tai le mingana o matalanga o le nganga
le o se nganga fa manatu le nganga ton wana na faisina fu o le fa manatu o le toto masa madoli o le lunga tato fu no o le saltonga o le fu o saltonga e fa manatu saltonga sambo o ele se saltonga temine tali mai o e bo ele tele na e de se saltonga lo na tati ia saltonga o le o faita watu ile ia fa molet fo fa taitele le marwa le ATUNU'U lato uma o esa tapo ia le fa masinonga o tapuloa ia po kin fai popo e pe ona lawi lo ai mo le tu lava fa taitele lava ia mataulia fo yo lele i fa ia le fa masinonga tele le e ia na mo le anga sfun maltor anga ile li palemia o le fa masinonga le o le tarosanga o le fa tarosanga ia pe mafai ona tatala mai ia tapuloa talenga ia tapuloa e sawa e asiasi mai na yonalo mes foi siona ainga ia ma toia luatu ai le taimi o lona fa masinonga ona ole fai tolo la fa masinonga male fiunga al palemia Samoa ia ai peita iane ia wale manuia le talsanga loia ia ele umalava le talsanga o la lava le talsanga ia ele malama po le ale mafu anga ele nta ofi o le alava o sauni kin fai popo ia e fai le la fa masinonga malo ia o le mele fia mana mia ma talsanga ia o le foi le saula le sau se ia o mai na yonalo ia masion to lua foi fa pele ale la e saua i tu mataulia to le fo o le na loka ia kin fai popo le vai so le te lena e ai lungo tato talafo ai elangona la alfa no to le fo ona le wata tala king fai popo ia malfa matalanga fa apea e loka sese ia leo na o e loka anga ia lima sona loka ai o me la pitsili ai fa no tele ona mataulia tato ia tau te asi anga i Samoa le tato le tau te o tafau le se nga ma nai turisi fo ia palangi ia pena fo tato wa le o e wa fa tumul pe pa fo ile fa pe o asi a inga tala le ia ale la fa longo fa pe al fam talanga fai ete fai se saunoanga e fa to ila lo ai le fai nga malo a Samoa i palemia mal fai nga malo a Samoa i ATUNU'U i fafo e te taunu atu lo i Samoa to le fo ia ona loka lola ia leo oe ia maris fulma lua masina lona winga o makua o ele se o mai tau lava ia o makua ia ese a malfa avai le atua Samoa o sirienga ko e faise si mea faise si ngo le mea ele ni mea fa le atua ai nga mea wa ia ine fa no ainma le loto mal ma fau wala nga le tau tala lava tangata ia lona ia ele fa pe o tau tala fa pe o lau vale se tu lo fa fonga mai Samoa pe le ia se nga mala tau tala tu fo ila wa fionga ta pa fa si ai se me ke le madieng o fa o ke le FIAFIA ele sa o me ai le ai ma se nga mele mo tala tu sa e kai lo i sa lo fa lo ngatu le fa mala mai lo ia fai ete saunoa te sanga foi se me to ina ile maloma ala no winga o le afa atanga malo ia saunoa mai ele fika wi le mea ai matu el pet pinale e foi pui ia mamalo le tunu o lo foi ia tala le talfengai e pui ele tu la fono le ale tele le tu la fono o le pui nga lava o tangata le malo Awani so na fai atu so lako reputation po le lato tau le leia. Awani a fai inga i tangata pe a fai ni a matali o le mele i le tato. O le fa ali i manatu. Fa ali me te tilo. A me se la me i ato le media. Tala noa. O le mele lewa tupu nei. Pea fa pea mai foi de tamai tailo ia yun sapo. Mto ale mam nama foi ia po le ane tu. Langa la le Amerika talo ia. O le mawhai na bilia na langa bilia. Ato le va beao i Amerika le to falo ia. Mutu le fa lava turva ia so le malanga talo ia. Fia tu sao ia alfisiri dea. Ale tu langa la pena sa noa na ufionga linga noa.
o le tūlanga lava ia te aua ia o le tūlafono na sau o le puipuia o le taitai la tunu a mese foi e o lo tutu maritofi e puipui la te reputation ai fa fair reputation o isi tangata la le te fai atua peina le mena na le tupu nei le faa le fia lua ia o le mele watu puni na amata mai an mele lua fisu fitu ia o lapi no tau su etu o lapi ele mawala o lapi ia wa fiu e su o lapi e faile tualanga lea ia so mai lo ma king fai popo ia so mai lo ma tala paunga ma king fai popo le la pe wai nei ale mena sine fano noa e faile tu la fono nai le pokalame o matali o lapi se pokalame sili ale ona sosuani la tele le tu fang ano pulo ya o lapi ia le watu pu mai nei longo wing ai adu support o lapi ia e tia faina fo tu la fono ia lo winga na fam talanga pe on mele watu pu mai nei me e tate fa no sisi tu ai tu ie lu mal fam sno wa o le mele nei fa vai le tua sa mo no tato yo sa o le upule fa vai le tua sa mo ma to dir fa vai no al papa le fa mele le tusi al poto le tangata le fata auto le tangata poto fa vai lunga le papa al tangata valia fa vai lunga le nyong a saula ta senga le lunga le nyong sa wa cafe ave uma mo be cafe uma ave ma le ngong ia makoliana o tatou o le fa vai le tua e fa vai le tua o le tua la le sa me o le papa me tole fo Yesu ne fetala ia petel papa oi o te ati na e kalesia lungo nei papa o le papa la le ne fa vai mano sa mo o lungo le papa oi o le tua oi o Yesu oi o le kalesia fa vai le tua sa mo fa vai le tua sa amana fa vai o le papa le atua o le ekalesia po le lotu po le lava kaunga ekalesia loku ke sianga whatever ia Samoa o maru le atunu la la mela tupune ia o le atua ekalesia ma le atunu ala mela fai le atunu temine kom fai kule se le ekalesia tu le se le atu ia kule se ma le ku e a ki fa kini no le atua le papa e nga maya kaya malepe amara ko ai ma wal papa mena lia o levo kama fai ngel ka ko malo ma kama fai e ke ele kalesia ko kongi ko tax o hangi me ma kan dia dua fai nga malo so ko sa ka ki nga mi le o sa o ki le fin ka lesi ka ngoi al fa manga le ka fa ko le fa vai le tua sambo o le papa o le kua mena dia ai kanga ka mafofo e vesier fa va sambo ka lo fai nga sa wan makangi le me sa papa malepe yo e malepe o mala wori la e le se le malepe nga no se si ke fia ma ko isa sa yangu kul papa o le na fai ki o le se ti mai ya sa yanga ya sa yanga sa ai chi ss sa inga you know sasa yanga ia kai me sasa inga nguku dana ke mafofau ngi mele tupune ai le tangata na sweet fa vai Samoa le fa vai le tua ia ai ke me sa we se me akle ia sa wa malepe ai ma wal papa ma wal le tua ma wal fa vai mele le ta ton sai no e tuai mai lava ai TAUNU'U tele na ekalesia wa faina ono le maloshe le porkiki le ia me fina a fesa utala o ke aka ile vai o ngi me la maka kwela lang ia ko iki a fi me amerika kong ia malo marques o le me esiliai fo ile le tala telefo ele o pala ititi ia le me ia fai e tu la mai tato malo le ngo le media o la pi e fa palangi ko e fa Samoa me la na esiliai na matanga o mea leanga o ala to solitu la fono e fai e alu o mai lunga wa fai tau o mai le lalolangi atoa wa fai langa lai fa palangi ko e fa Samoa o la pile mea la lea ia wa te tau ia na to sui liu ava apea la valinga noai ele lei media kako e ala me la ki ngai pokalame o la pi oi face ava sawan ngai pokalame o lenga e nga fai mai fo e kuku akasi au ke fai aku ma kwa pala ai lava nge ya me o kupe ia ka pawar me a o ma wasinga fas fai ma o ngai roi pepe ingu malela o mori fa susu pepe ele a ia ka ukala me sa ia yo fa fe tai ya king fai pop
Yoi. Ko pulo ia king fai popo ma le nga ongo sa. Ye u ia fo i na ona fo. Ona vala pe ma maftanga ma ainga. Ma le fana pele. Ia a olo on sa i pe king fai popo. E ia i lava le taimi o le atua. O pa mea o vai aku i lau kuangangi. Pe o si mau mai lo i lunga le. Nga si mau aki. Si mau aki. Ye u ia i lea. Se o lai sila fonga o le atua. Le ai se mea e lilo silfanga le atua. Ai mana o lava le atua sa. Mea moni. Mani mea sa o fia i le atua. Pese lea mo oi king fai popo. Ia fa pe fo i se o tausi. Ia fa pe fo i se o whanau pele. Mal tato SSIG. Ia mai se fo i le fetala i le fionga prestene. Ia olo a manu faulio. Ia ma si mato le mato lau lai fai talo tupe. E muringa fo i kala o kupea o la pire. Pese lea ma oto. Fuluma le 5 minute ua te ai nei le itu lai fitu taluai le wa maua tato fsotaina ma tato company malosi al DDCR fitalainga li fonga mua le vai maunga le tau whamuntalo fitalainga fo i ava elua o le fitalainga i le ava mua i ai o le au tau matau fo i le pulenga telefone a DDCR a wale whaalau iloaina le company sini au setalia ia mai se o ATUNU'U e mamao whatalo whatua i le anganga whaaloalo nei tu lau le po lau fitalenga mutalo ma lo so i fua manuia ma no fo ile on sai mai tato POLOKALAME nei po mutalo ya ma lo so i fua manuia i lau fionga tau sala lau fionga i nganoa ve po le nei ava noa ma tau te whatalo whatua i fo i lau fionga tau pau whasina lau fionga i tole foa ya pa i fo le tato ofisa whasala lau i tono sini Australia ave fo ile nei ava no fa au ya ma tu te fatalo fa tuai le ta pa fo ka si o tato o tunu ya ama te mai lava la u pinga luenga te TOFI le tua au na le tua ya lo fa fa le malu so se fata fa itaulanga ya wale te o suino le pu vai o le ola ya te donu fo le nei aso le o mai na to le niu le tua oi tu va ta puia ma si ese ya ma moli me fale tui pe upu fale moto le tu ya ana ma talo fatu pa io se tato tunu ia pa ia lavalea ia ainga mo la tu tama fo i mo la tu ainga le songa pule ma tu mo i tu au ma la tu ainga le tai ma le va po ti fa pe fo le motu sae ya so ma roi fanua po ma tu lang sa o le mo le mo ma le la ni sa loa ia va pe fo ia le motu sa ya pa toi ya se fo ia va to io pulava le launa mtasia o tamal manutele ata lo fatu le nei TAIMI o le via malo so fo manuia e o lu vase lua e o fai tato tapa e lo le ia malo fetalai a multalo lo fa fonga le malo le tunu e me se foi tato paanga me se foi elo langolangoina tato POLOKALAME maltiti sao
ia malo lava le fetalai o te talitonu o le agaga maulunga le nā foʻi ua e te whapopo foʻi le whawhirai atu le maru le atunuu ia mawalunga i pere viiga le atua ia i tātou ai mese foʻi tātou sisi ngā fuʻa lea futoa ma atu ia le pamanatuina o le sisinga o le tātou fuʻa le loi aso te mele tuto tasi o Samoa e le nganga maulunga e whaima umasui a ilinganoa ia mole atu foʻi whamalo i lau whatalaiga a le tūlanga leo ia se mai ia wa te lofa ia i lea maua foʻi nei vai taimi o le aso sisi ngā fuʻa tele yo me ia malo no va ia tu lo wata lo sa fai me pio va ia mata afa le sili o va ia tu lo wata lo no fo mai ma malu mai le va nga le pa ia tu fai on pe va ia tu le sili ia mata le mata afa fa langi sia mang o se tanga te sili no nga malu ia sa mo o va tu le ate no Facebook o so o le mata mana ia le ate sia uso tu lo fa fo nga nga le tu nei tu ya sina tala mo te singa fu anafi e besi foi nei ate te leo tapo kalame Whaftai to le foa ia o le ngā whiwhia ma le ngā whaftai ia o le foa mai a ia le asu whapto le asu ananafi e len whapna tu aile tuto tasi i le amatanga o le vai aso o whanga solo mai ia o le foa sa ia i le festival le sa whaipo le asu wharegle o le festival le a le Seki Fest le sa lang suai fo le tatou company le tisao ia o le vanga le la le sa ia te mai pese le malanga mai Afrika ia o te mai tai le atina ia to tele o le tunu o telefo ia kon se te masan fai Samoa ai pe o le wa ngona ki le kon se tire sa fai le polas for really tau me sina ia to tele tanga to tatou tunu ia o le sa awai ai le vanga le o le tala tuto pasi ia e ufo ia le na po le to tele o tatou sa awai o le me o to lai mai to le foa mai nganoa ia o kala le to man to fo yo isi to sanga ia o to na ia le sa fai to na mato sa fai mai mato se singa foa ia mai si to sanga ia le sa fai tai le lumba le falo le malo le building ia o le mana ia la to na mato ma ia ma i tai le fo e pe hole o le tele manga ala ya nga i tangata ia ai o le mele sa to le mai le tutotas ia o le to tele tangata ia wa fai tau ese ia fo il tato TAIMI wa man to fo e fua o tato se longa ia o le fa to anga ai o to tele tangata sa mo tai le lima le pavea Yo tangata na maua le avanoa e anga i tai. Ea ma maua e avanoa o tāwhare. E ma ese hoi lea ele teimi le na ma tō wanga i atu e awha pe ui le tāwhare i uta mai le wati. E luma o le whale i o le RSA whanga solo te matua poloka. Le matua poloka. Ea e mo te ta amilia tu tua le RSA anga i tua le makiti o ia. Free market. Pio ina len tau mo waisi na avanoa. Ai e a mata tua i lalo le wat wale ai ni apaka. Mo ta wat lo no winga sa tau na paka o mata vale le fo. Ia ai afta ia na mo wale avanoa ia no nawa. Ia o ni si fo e mo faiona na ngai. E lan to mo ila avanoa ai ko o poloka mai le ia. Ia tantu ta vale. E foi lá tala ele tem mile lo alu saba ade ma peor ia le kau foi tu li vai o ele tomo ia ia or pali la nga wa peor mo tala le sa pisa que le bango ai e to nai mato matai au tangata ien tu ia o tino awa o tuai ia aina ma nei le paso anga o savani nei tau sanga wana longo me fa mua ia primary schools ma ata mai ia fa solo mai le o tulanga do secondary schools ma college ia fa to o mai lola ia o company tu Maota mais ia ai ia ma fa tonga no ia ai mu ia government ministries for tanga luenga malo ela na ma ia fa so ngai el malo ia le fa mo ia pela le o tala mali na o savani ia o to tele la tangata wa tai e wa atu langa de lei ia wa manai fo le mava savali nei tu sana manai le o savali
le la maua ia le lopo o le tuai wai o a uno savali le savali al scopa ia so to suilo o fo le titi sawai o maia a onga fatwa ia fatwa tu dan matu company o mala le nau so lo fatanta ia tala mali pe ala tala le wa le autuai okay luma o savali o savali no le o la ale va ngoi le tata o le va ngoi la Samoa maluma le la wa maku ka ape uma mai wa uma ka ku savali to le forma ngano ai mo ka uma wa o ke a mai le fale le ke singa le art na wala o mai na anga savali ku risi songa imiki se vale fa fonga le tunu o risi songa imiki makua o ke foringa mo wa la le ele o le wino le la ia ma ngai ka mai ka lo fa la ko mat ia esa va vale kwala ale ako fa lo fa le so po ka yo ia po uma sa va ia la o fa yo ko fa mali o la boka pe uma ka ka yo ia le bela le ko le forma ina no ai wa lo ka o a voi a penga le la o makoi papangu ro ngol fongu ta pa de ya la o kulo ke se pe ya o sa va fa mo pe ya re o ka musu kwale el mako o na o sa va muri ale mo sa va le ko makanga kai o parfo da ya le no la po fe fa o ma ya sa va le a pe la ma mako pe fa o ma sa va o kalaman na ia o malola ia o favifianga ia na ia pio o ATUNU'U ia e mo taronga Pasifika ia lenga pateno ia na ia o ia e o favifianga le foi la sa ia di sata puala ia o le foi la sa pe la tolu ia ma to amua ma disi va le sa ia o nele taia o sa ma to lo to ma ni se suile o le CWM por vanga le church World Mission so le vanga na mai o sui e to lua la fa au mai fanga fa la le sa ni le amata ni la to pono o le fora sa pa to mai ma le a onga mai ni usila Clayton Park na malanga mai ia mo le vanga o se na Samoa o le la na sa wa se ta si o alo te lo o le fa au sa fa au to nu to la fo o le la area o na fine la le o tane area le o mai le davo ele ka mai ka yo tanya ia mai ni sila ma to la na sa ma to lo tu mane ia il taia le la na tu mo ia lo to te lo tanga mai fa ia ai e foi o malanga o mai ia mo fo ia il tu to tasi pio nai vanga ia ale tala fia mo mato ia lo mo mato aso malo lo taia wa sali o pe ia le la pe se fia ngolna ta mo se abandoi ai ese na malo lo malanga fa lo alo telefone no Maro la var fetalai o le wa e ta wa mai va ngor si Singafu a me la so tona ia fa popu mo se va nei le nganga le fa fonga tu maro le atunu te lo lava e lava si ya news mai Samoa e silin fia e ta mamatina o news full of ta tu pon nafi manei ia le fonga e la uftalenga multalo malo lava ta pena malo fo le nganga le mo na ngal ta to pokalame ia tonu ia e mo ia mena tutupu le lava sa ia pe ia fa leo mai la uftalenga ia me lo tutupu ai me sa me lo tupu TATOU ia e mai lava le ta lava le uftalenga pe ia le upuvinga le fai ia TATOU sa lava le foli to al mo o te lo lava o le wa fetalai tu langa ia fa fetai lava ia o isi ia tu langa umana ia le mata tu fo ilunga upenga fetai langi mena na le te lo trailo wata ia o te le VIVIIGA tu pe o te se lo tu fo ia langa fenga ta lava multalo o tu taulangi e to fe o vai atu ato mana tu ai lo mata fasilina tau ia le lisi di fa persone pe o ko ngofo mai ia mata dia fo mata afana tau tasi lava e le lua te lo la no manatu ia le la tase e tu le tu langa ta POLOKALAME masani ia nei tu lai mo to lenga fa tai mo TATOU news ia ma tala foi mai Samoa ia ai TATOU ia o ani me fo ia TATOU titi sao i credit pe ona
na ia i lewa iaso mlei vai aso ai tatele i o le ta credit ia e nisi o whamanuina le tatou si ia wafu i malanga tike mawafua mutalo. Partai. Ia, la fo o tatou sauti wa maua mai. O tatou sauti wa maua mai o nisi fo i wa sotai mai. Ia, mo le tatou luas futa la, man to fo le tatou luas futa la lea e tauna top up. Ia, maina. Ia, ona vanoa lola ia whai ona manu maloa i le malanga fua mai lea taun whaonga ina le malanga lea ia iuni e va iuni ia lewa amata ia o ia te sema o e lua tatou e vanga i wa manu malo ia e tasi mai Australia tasi mai New Zealand ia o New Zealand lea e manu malo mai le tonga au tatou Australia ia le se ito i tau whamanino mai ia le numero ina Australia. Al numero le sa top up mai o le fitu tau tasi lima tolu. Fitu lua tau tasi lima tolu. E lua suta la le nasa top up mai na le lau manu malo tatou sei. Tatou sei le kai. Ia asfifiang hoi le mo tatou ala whamanino atini. Ia e tatou ofisa le ia tutonu. Ia pena whai atu tau tasi. Ia ele manino mai ina mau tino le ai le numero tatou telefoni lana mai Australia mana whaaloala tau da wha. Ia, whaftai lawa, ia, me si le lava a misi neva yaso e toi mawhoi mai leva yaso. Te le rewa te mero ia lea fufuanga. Ia, la tau to lo ta whasenga o ta credit, o leo lava ua te miane ua tua tele lava ia le credit o iai e ni special mo lau whaafonga. Whaftai. O le sa te re rawa tātou credit le o i te min lei ea pe o la e tu maua e le vanga pwede super safety data bundles o le vanga masan ai pe o le all in one le nawa pe o le all in one o le e pe se tasi lea i to inga plan si whaongai tangata e mwhai o na sa wai le minute te mili fuai ia ai me se foi a tatou data ia fa pena foi la ma le SMS o le vangole aveo que autostudia ia text messages ia ma pe tasi le plan ai mo o mai le tolu le mata fuai la le play go le app le titsa le te mata i si channel so TV e fa le live ma TV tolu ia e lungo al telefoni e mata la le fitu lima tala a solo me ai lalo ia pio inale apo o totele ia na tangata o whaongai ia e fua i stats ia e mese fo ia e whamo monga i lungo o kalafi ma silsila ia i pulenga ia pio totele na tangata le pen whaongai na wai awa dolsu waso le ai whaonga ia ia tasi le plan wai o super safety data pando o na le data ia o le pwede le maua hoi ia na le pwede ai vili ai e pila o le vanga le tasi plan e paiona e whitwhiria ia ai maua huai ia nisi a manoa e mawhai ai o na e vili ai pai whaina e text ai ia pai whaina tue whaonga e malau teira ia pia whape whaonga le Facebook ia maisi a onanga mananga whaaloalo kore koa I se whamanino mai lava la tūlanga le mutalo masalo leo te wō manu tuanei. Lau minga la whapea te le whaongaanga i o teira i e whai e mwhai ana whaongaanga lava i lau kōn e a mese fwoi a i stūlanga a. Ia. O le pando lea le all in one. E mō fua tu ai au a whapea fitu lima whateita inga se ata whapingo fie a fitu lima e a tā la whapea fitu lima minute. Mo fo te village o stain ia e faina watu ele lua afe ia text messages e faiona na ave au fi autos to see a voile ave fo e ole na fo la ina e faina watu ia e o watu le ia tika pai e ma fai e ona fa ngai la okay da ia la fo e mo play go wai ele tanga tai e fia ele tele sana fa ngai ele Facebook ai tele nan fa ngai le video ia ale na ale foi ai ma fe autos to see o mga sen sanga fe au se text o ile istanga usala e kasi ale me to
ai pele wa ku fa ta si kai pe ale o fa ta ita inga fo ile kai pe ale o le combo fo ile ale le McDonald's pe anga i McDonald's sa fu ala preka o le chips o pe ala fries ya fa si va pe ngale le nganga le fa ile all six all in one so the all in one e tasi le plan ai ala wa ku fa ka si ile era o le credit o le apo o le TAIMI o te vili ai ia a le vo infaina a vela o te mai ko maka fu ai play go pela o le vanga e kasi le me tuto ia ai e pe ia o vela tunu e kasi ale se unga e lave umai ia pa ia se te na falor ku sai kasi le mai ko ngere mangwa e dua mangwa pe ai pe fodinga mai o le ka we ma ko ngai o le Big Mac meal o le meal e la coelo chips ya la coelo malo vaingu ya la coelo malo Big Mac ya me lo pe mo so extra ya la coelo mai sin me nga nakis nga me ai como fie uma lafa le winga la le mera nga ku dier ku langa le onga o mangela le pe lam fa ya nga fa nga ngoma me ko ke me kas ya ke do le mam lama le mambaru le tunu nga wa le kuloa kuai kele la mam lama la le kele ko yo fesi ya le kasi aku ka kuranga le ya fa me se kala me o ka Sky TV ke lo ola fa asola ko Sky o ainga perfect ana to fo yo ngangi fo la fiafi le to mamao ya ona o le ta longa fo le ka ko tai to fitu ya le pa so ei au nei fo la fiafi wa o nei fo le tai fo la o la fiafi le fo sa o fu su anga vo ile a e fo di Joshua ya ma we la junior ya pela ko kilo ka ia fa nga ina ka ko sai yo le mo moni bela ka fa stai wa le la ko mata i wa ava ia tu la to wo fo ia ilo e pi e fa ia se ilo nga e o ka ko ia se ya e voile masania pero ta o tanga te Sky TV tu mo tanga to la tu ai ne mata kuswa ya la o le mecha upset na le o si ya la o fa ya ina le ya le me o le taso ya wa mata o tanga ta sa fa Sky TV o no le wa ma wai ta wa to fusuanga ya me se na kapi le pala ta po ya tu le quarter final le a TATOU ya ele foi ta longa ia foi nei tai TOFI ya ole ala foi na ole wa ta wa i ta to Sky TV ai lo to tele ai se o lo vala mai e fa ta wa ta to wa FIFA pila to Sky ma la fa lo to le fo fa tai la fa le tala silinga fia te do to e mo ne le vangoa le so ya paka wa matolia na pa wa le fa inga tamale wa malo ne ya chos nga paka la van fa ina pero sa ole mutal sa le sa no nga to le fo yo ta sina va nga man tanga tele le fa ina ya pa ya le fo la no mala tu mama ya ta fo e fa pi fa mo pi ale na va ai lisi sa nga paka ma peri na sa ye na fa tu ai mala pata ye au ai te fa ta mala le ya lo so na va ta sile va nga tau ya e pi el mali ya atu mai nei ya lo so vole pe la sa unifus ya fa me ai se e pe for the out of shape ya nga ya pe la o tala le wa ki singele fiafi ya ese ale mas ya ese ka fa ni moto ma al final ese tutupa ya e male vol mele ya o mantu ya o tala ta suai ya le a kulova melo ta wala la po ya ba de pa po na tunu wale ai maona ya o ke nge wa mena le tu le mai wa o te loa le manatu mama ole uso mai e Britania ya le fa ya o si sianga ole Mexico mo le o se pini lala ya o yang le na le ai mo le mo pasta ya mai tanga o mo Sky TV o mata mo ya va me fusu anga ya ale fa se longa yo ni pama ma se va en foile ya man tu lo sa ya le no fulle fa le ma ta wo le ta to Sky TV
Ma ro lava. Ia le la tase e tuno ai le ta GPS. Ia po le puipuinga fo le sango le mu nei tāwale. Ia me se fo ia sango le mu le atunu. Ia mal sango le mu fo o tangata o mātou nei o lopo pole atu I lato tāwale. Ia fai me se tala tato GPS multara. Taftai, o le langa lava lea le mātou ina o le tele o tangata pa ia le na whangainga o tāwale. Me se tāwale wente so o ia kasala lau so le tupu. Ia nisi fo I whangainga ia nisi o tāwale. Ai li toi whafo ia mai. Ia po mua malanga o ia tangata reipa. Pela o le tāua le o TPS toa matana ngai mais company. Ia mis tangata taitotas. O le tāua o le iai o le TPS le tono tāwale. E loi po whele mea lai tuai. Ia po whe fo le wanga iai. A wai o le lei o le vanga lea. O mantua la isi e to te lo tato tangata I leo I loa le tono tāwale TPS. A wai le se me wole le matua I longa mai. Ia o nei to tono. No wai tu le lei ai lalo pea whapipi. Ai pe o le mena lai whanua. A lawo I lo o mai tangata po whele mea anga iai. O le tāua le vanga lea. Ia o le service. Ia ai me se fo le speed limit. Ia ona o le sao. Wole o le alu tāwale. Tasi le vanga tāua. Ua to tele ani so le tunu mai fafo. Ia le ua malanga maima talsanga inga papi ina o lantu wa TPS tāwale. Ia ona le mata ikuina le pe a nga ia tui fafo. Ia I loi po fele me o whanga ina le lantu wa inga. Ia po fele me le tele na alu tāwale. Ia pele o tāua le na o tātou TPS TAIMI nei. Ia ona le mele tu. Ia e sa na whaata. Ia o tātou a inga fo I nei wa mātou te iloa lava e le whengo fia le uso o tau tai au. E te tātou tunu o alalam papa au I New Zealand, Australia. Ia a pi au a oi fo masa te mātou I nei a au loi wharawilawe pe ngā ngavile atua al wharawilawe. Ia a pi a whaatau mai me tō tino e pi o tāwale. Ia e tako I tangate I nei tātou umai nei. Ia ona wa ile le tāwale. Ai loa la I GPS. Ia, e so ona aluala I sisimea. A wao le taimi ai se e maua o mai luma le o le tātou afo e le website na e whaongai. Ia I loe po while na alua I tāwa I le taimi o leso maranga whaaloana. Ma ro lava, whaftai lewa la unanga o le GPS, te leo lava ia, tua tele le voi lau whanua noa o le maua I foi ine o la tau la piti I le tātou GPS, ia a le leimo tangata lau tele mo tangata uma, ia le tasi e tulo I tānu whanga masani, ia me si foi nisi meo tutoe le POLOKALAME, ia whala wilo mo I le stari ma minu te lewa I nei mo talo. Whaftai, o le whalau tele o le vanga lea ua panga solo nei TAIMI nei le tātou all in one bundle. Super super. Ina ia le vanga fou le whantoa tala I TAIMI nei. Ia. O le TAIMI ai te whaonga aina ele all in one bundle po super seki data plan. Ia. E mātou se ile ua whanga solo e se iwa yaso taitas. Ia atu ua whai. Mo Samoa ia. E se lau wafe tā la le tua whai o whai longa nei. Ia e fuafua e whaaru ina e se lau mātou smartphones po telefonia na tāwo ia le ua iai. Ia e se lau ia tailua se lau tā la shopping vouchers. Ia mo le mo tātou o e la manumalo. Ia e luas fulu ia lima se lau tā la shopping vouchers foi. Ia e whaptola po e ave LENEI. Ia po se kalapu foi le te awa iai. O lola o tātou grand price. Ia e lima I lātou. Ia e manumalo se fulu wafe tā la. Cash. No inga tupe. Ia e mawhai ona manumalo aina. Ia o tātou se. I whato whai ia pangataina ia tātou se. Ia mo tele o tātou wanga iai. Ia se o ia raso totu tasi o iulai. Ia api o le teikle na la so mo kuso. Ia la se il tātou grand price. Ia la vanga tāua le hei. A whapete su mai Samoa. A taulau all in one. Po super se. Ia, mawai lole o lava noa te manumalo ai. E isi tātou whailonga na malanga whaloalo. Ia, whaftai lava, ia te loa te le lava a whanongongo atu ia
le tele se lenga tato company o titi sao lo fa finan fa sa fu atu mamaru le ATUNU'U se lau afe tala ia se tupe tele e fai ele fai lunga me le fai lunga i leva yaso me se me fo le wa fa dia mai multalo ia le ala vai mo na tava no ai nisi met mana fa la lo mai tatili i fa to fa mo nepo fa o te lo lisi vanga na lua le fo fanga solo lisi tato special i nei o loto nu o loto nu special o loto nu na special e te mau al telefoni ui e ono iwa ta ono iwa ta na ai mau fu atu la le ato il telefoni pole ato il telefoni o le seki sim ia ma le teira mau fu mo le fama sina mo tangata ia fa pio tangata fo ia fa tau ia e tau se laula minute valau e lao minute na lesa fa taita inga isi vang ia e te valau fu ai lisi telefon te sa e lima se lau au text ia e lima gigabyte o le data ia lima gigabyte o le play go ia pela o vanga na ai na le ono iwa na le ono iwa ela fa nga solo te loto nu le loto nu special ia langa le ai mantua fo ia lo tazo tunu ia o le tato titi sao le iai e lango ia le mesi fo ile tato Pacific Games pela lo loto nu o tato pila le fa taua ma nga fa lo telefo ai pina o pauna na vai ia mesi fa fo nga su tato tunu ia le pe fo dinga mai to titi a fai tu la te tala no ai lunga le la foi le tu langa le we sa no we fetala ia i pe fu tu le 2 lau minute i le telefoni e ton se lau ia nga minga lau atoa le fa le la mai tu la ia o te lo le i te loa ia i sisi me te mana o fa lau loa mai ale la ta o le si o ta POLOKALAME te fa loa mai ia tu langa lo tu ai e me se ani te me pisi me lo ia ta tu fa lo loa fa tanto le fo pa mole pa io lo tazo tunu fa i tau no lo le arrival ia wa le wa tasile ta la fi mo tato na wa ia va foi la pipi loia tato valele e te le to sa vali mai la la sa lo iton ai tau no le arrival ele te mi le fafo ia di tu tau matau ia o le NENEI tato ofisa o le NENEI tato ofisa ia e faiona sa lo jai ia ma pa nga ai fa pe foi la te sa le sa telefon ia fa tau lo sa telefoni na ono iva e fa mo fu mai va kan na ia fa tau no mai Samoa e tau no fo le olo e tu tau i le aivo ia anga i lo tono tato ofisa ma fa lo tono fo ia maro la ia te lo tu langa le wata te lo le sisi me la te fisilia tuai le wa tau no uma me no mana te fisilia tuai lunga tato titi sao ala nga mo lunga de tu la ia veile le fata va o lo ni tangata vai fai mafonga tau moli foi le fionga tau sala po le foi lo o tau taia tato POLOKALAME o Maota Viiga ia mese foi malu le o fa fonga mese lava la nga ina tato POLOKALAME moli atuai le fa tai tele lava i la ftalenga multalo nga venga lo e fa penan tato nga lua i leva yaso ma leva yaso e fa manuia le tua le tato titi sao e fa penan nga ne POLOKALAME mo moli atuai le fe au le tua i se tua laulangi e mese foi fa faingo fia mo malu le tato ATUNU'U i Samoa ia malo lava le tau tua le ne company e fa tai fo i le nganga le tua lo mo pe tato fa so leva yaso ia le news lo e tuina mai ia tato POLOKALAME le nganga maulunga ia fa manuia le multalo i leva yaso ia me se foi to aso malo lo tai au fa penana linga at fa mananga le tua ia te oe a me se foi tausi ia por no fa alo foi malo foi le kale si e fa to ia e fa kasa lo luanga lue tu finga fa fa tusi ia me se foi le au nanga lo e fa ia wa te lo o e se lo matata e tona titi sao ia lo e fa pena foi na e fa la utele ono le ngana fa manuia le tua la unga i la uftalenga multalo a wa foi pupuinga li ia tu fa ono matamo asin patu mo se tato nu i vai ala ma Maota impatu ia mai puna ia mole foi alfa anga tato POLOKALAME te mai tai mai POLOKALAME New Zealand ia tanya Jeremia ia mole tolo fa anga tato POLOKALAME ia tanya ia se te me luma tato fila e foi le ma foi se te mi to malanga foi tato POLOKALAME Samoa e ni tu la ia me ia so fa mavanga le tunu ta fa to fa
Whaftai tele to le foa, ma le tau tele to isi, mo se mtalala. Tai lava. O lewa, tano whalele foa, ia mese whafonganga si o tātou tunu. Le nganga foa ile tase, whaielo le whai masui, o le pulenga, ma tātou company o titi sao. Ia mo mole antua ia whaftai tele, whafonganga si o tātou tunu. Ia o lo, tala pele whai toa, so se TAIMI, so TAIMI, fitu lua, ono walu lima, fitu lua, ma oe wha. Ia pea ia se vaenga fia malama, ma fia manino iai, ai mo mole atu le ngā whaftai, i pa ia so tātou tunu lau tau lango, le mapu lava i so se vai aso, ia al mātou whautuanga lava lea. Duas futa la top up ma ina, ia manu maro i le ticket, e malanga fua mai ei tātou mai Australia, Samoa nei, mātou talo i le antua, ia maua pele, au malatu la ufionga le tapa fasina la ufionga to la foa Tai lava. o so finangalo e a wale tai ingo tatu a fo e ATUNU'U e me se fo le tele o faiva matiu te lo fe ngai mo e va so tatu tu ma to sino no mai karisia Tai lava. e to no si Australia ia mo le fo ia lo fa anga le fionga to sala Tai. ia le jonga inga noa ma lo to tua ia mo foi so finangalo Tai e la. mese long puia li so tātou tuno e ane tei mo le fiafi ia mo le atua lo faanga manu ia tele fai mo tiu tio le nei vai aso ia e pa aso i fo ia Soi Soi foi. foi ia mutana. 2BACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toes fulma leiva minute o Natale o le tu lai valu nau tau whaafonga tato pokalame ma titi seal pe ona masani ai I a whaitu la taitasi a sa taitasi mori whaaktai tele fitalenga I amul talo mai sel pūlenga titi seal mori atfo il whaaktai fo I mo I lato uma o e lango ina tato pokalame whaaktai fo I o la tau lango lava I titi seal I o la tau lango mai fo ina il pokalame o Maota Samoa VIIGA le Atua pe ona whaalau I lo atu I le a sa ma le a sa pese lea o le a taina atu mo le atua ilo whaangal fitalenga I amul talo whaapele tausi pulenga titi seal le afionga I le au pepe whaapea fo I le sunga I a Christu ia ma le mawalunga o le pulenga titi seal pese le mo o tau liliu mai ia o le tatou pokalame o le motunga a whawhalenga. Tata la awa suna pale, e tofa
leo tula mai tato taimi leo to 5 minute ona tale le tula vat ia whawhanganga fo le maru le tunu ia le fo ia matalia fo ia ina noa e le tala finane whaia Paulo whaia le apostolo Paulo ia e longo Maria le tangitangi me o la awar vau te manatu ia o ne aso ia whapitoa lava ia lo fionga le wato fia fo i tusi o tofinga o le whawota matunga a neve aso masalolo o ngoala ko sau le kusi maka awa adu nungo kusi kofinga ia o lo sunga la ia pe o lo sunga fo i o le sunga fo i o le ia te le lopura tau e tau i po reverend po pastor ia po le au na fo i le tua i lunga pokalame ia lo ia o tusi le tato i o tusi o le wharinga i sfuma leono ia te manatu ia lau whairo le tala le whai le whai le perfecta le se kalesia o le pule ma le mana atoa tu watu atoa lava i lau fionga tau sala lau le whara la viatu ia ina alo i na sa noa wafai se upo le whalanga le atua tu sa wharinga wafai le mamalu o tato wompa anga o lo wharanong mai ia whaia ia ngapi o whaftai tere lava mo whamanianga le fionga tapau whasina ia ai o le tato wharinga sifunu ma leono o lea ua tato ia ne yaso o le ua whamalingi ina e angelu ato afitu ala ato wipu ia o le ultalana o le tusi ia ai whafonga mai i le whaita wina o le whai upu sifunu ma leono se ia o le i le wharinga suma leono whai upu mua se o suma tasi ia o na whaawau ila ia lea anga i suma tasi suma lua se ia on whaumaina le mta upu whafonga mai ia le whaita wina o le whiong pa ia le atua na olango na fo ile leo tele mai le malu wa whaapea atu i angelu ato afitu o ia ina lilingi atu i po le toa sao le atua i le lalolangi. O na alu atua i lea o le mua wa lilingi i fo lana ipu i le whanua. O na o lea o le papala leanga e ti ngā aita ngata ua iai le whailonga o le manufe ai. A toa mai ua ifo i lona whaatangata. Wa lilingi fo i e lona toa lua o angelu. Lana ipu le sami o na liu toto ai lea e pei o le toto o le tangata oti. O na mamate ai lea o mea o la uma o le sami. Walilingi fo i lona toa tolu o angelu ipu i vaitafe mapuna o vai. O na liu toto ai lea. Na olangona fo i le angelu e pule i vai ufape atu. Lea li ie o le ami o tonu oe. O le soifua. O le na soifua. Ma o lo le lei. A wa ufape ona e faasalaina. A wana la tau faa malingi ina le toto tangata pa ia ma perfeta i le ua avatu wai ia te i la tau le toto e inu wai. A wa tatau lea mo la tau. Na olangona fo i le tasi mai le fata faitaulanga. Wa faa pe atu. E moni le ali ie. Le atua e ou le malosi umalava. E faa maoni ma le tonu au faa masinonga. Ipu e walu. Walilingi fo i lona toa whao a ngelu la na ipu i le la. Watu ina atu i ai i a mu wai tangata i le afi. Ua mu fo i tangata i le mu tele. Una la tau whai lea i le suafa o le atua e ana le pule i le mala. A ua le salamo i la tau e avatu wai le viiga i a te ia. Walilingi fo i lona toa lima o angelu na naipu le nofo ali o le manu fe ai. O na faa pou li ulingia lea o lona malo. O na lata fe ati ai lea o lata o laulau faiva. O na opua ngā. Mare fai upa sumatasi. Wa lata o fai fo i le atua o le langi. O na o lata opua ngā. A toa ma o lata upapala. Wa le salamo fo i latou ia latou wa mio. Ia. O le tatou tusi na mai le sfunu ma le ono o le whaalinga whai upu mua si o sumatasi pe ona o tau whai whaamatala i natu. O le fitu angelu, fitu ipu, fitu mala o lo iai ua sauni angelu e sasa. Ua sauni angelu e sasa. E sasa a mai la i le tolu ma le awhatau sanga muri. Wa fetala i atu le atua i ana angelu. O ia se ili lingi lo uto asa i lunga o tangata. O na saulo leo le angelu mua ma le ipu. Ua sasaa le ipu o le to asa papala i lunga o tangata. Ai fai mai.
e papala lava na o tangata ia ua iai le whailonga o le manufe ai, e oe. O lea ua uma o na tala noa ina le tusia le atua, na ave i angelu a e ka le sia e fitu. Uma o na tala noa ina wha amau whailonga e fitu, ua uma o na talai. Fitu pū lea ua uma o na ili. Tolu ma le awhatausanga lea ua tuanai. O lea ua tātou tala noa ina le taua lea na whaia ina ai le tārako tūli mai lalo. Sau le tārako waita tele toi wha maalosi le manufe ai. O na toi tūlai mai ai leo le isi manufe ai. Waati li ai o na leanga le amio le whainga maalo lea. Whailonga tangata i le manufe ai i le ono. Awa o le mea na kopi mai le atua ina ua uma o na whailonga ina. Le nuu o le atua e se lau fase funu ma le whawafe i oe. O satani, ia na o mea kopi a mea na te whaia. Le aini mea le lei le anga ua whaia ina. Ua to ilano matuli mai lalo. Ele oio o se creator, ua na o se ave fe au wha moe ina le atua. O le tele ai o le au apostolo lea, a le atua lea ua iai nei. E pipi ia ilo le whailonga o le apostolo, ngalo le atua e ana le upu. Ai whai lava ana ia upu. Lea na ua tuli mai lalo, e le sau la salamo. Ai sau whai i le atua o le langi. Sau loa ma le angelua le atua ua whaapea mai. Le lalo la angie. O ai lava le tangata na te talia ina le whailonga le manufe ai. Le sa tatou whaafonga ia ile vai aso tua nai. Tau te vava ai ia ilo o toa sao le alilingi atu. Ia lea la o tala noa ina nei. Ipo le toa sao le atua. O puapua ngala ia mua lea tua uma lava ona tala noa ina e fitu pū na ilia. Na ilia i. Ia lea fo isata mwhaila fionga tapau whaasina e tala noa ina pū e fitu ia na iai mala. Lea na uma na ilia. Wa uma ona tala noa ina. Na o ma iai puapua ngai le lalangi. Ai maa la. Kamala ngai maa ile mamafa. Peila ole tolu ma le awhatau sanga muli lea o tātou tala noa ina ile aso le nei. E whai asi mamafa o puapua ngā. O le amatua mamafa lava le toa sao le alii. Lea o le asa saa mai. O lea tātou tele i o iai. A lea o tau mai e le atua lo na toa saa mamafa. O le asa saa i le lalolangi. Wa matua to ta mai tele le atua i le whainga maaloa le manufe ai. Lea wa tūla i mai. I oe. Mana tua foi, e pei ona tau whamatala ina le fionga tapau whaasina. O le manufe ai, e le o se manu. O le tangata ua iai a toa le maalosi, le power, na te pūle ai le lalolangi i lea vai taimi. O lea e whaamatala mai i le tusia whaalinga. E whai le manufe ai i le atua, i oe. Na te whaoso fo i tangata e whai i le atua. Na te whaafale pui ina e tau le suafa o le atua. Ma fasioti le au kerusiano. I le nama i taimi o e tutu maupea i le atua. E to tele le au kerusiano la tau te talia ina le whailonga le manufe ai. A wafo i la tau tele ma whaia o na whea ngai ma ia i tu ai ngō puapua ngā. Whai mai loa le atua wale lei. O le a o whaasanga e sasa atu e. O le a o whaasanga e sasa atu lo o toa saa. O ipula ia e fitu po mala e fitu. Ia ua sauni le angelu e sasa i le lalolang. E whai asi whai ngata ma matautia. O le toa saa papala la po le ipu mua lea na sasa mai i le lalolang. Ai whai mai e papala lava na o tangata o lo ia i le whai longa o le manufe ai. A whai o ia i se kerisiano o ia i le whai ele i whai longa ina. Ele a whai ina i la tau li papala lea. Na o ea wala tau talia ina le whailonga le manufe ai. Pau na o tangata lea o le a o i elto a saa lea o le atua. A whai e le kele ai se pito le a linga o mata po u le toto a ano. Ia tātou ua matutua ua iloa whaawinga le mea ta o papala leanga. Kama fo ia e valu atu ai tafe toto mai. E fia papala la ta ua pele. E au ngā fo le tusi. E au ngā fo le tatou malama le tusi. Ia sauni uni ai tātou mo le numana. O le toa salo na lua po le ipulo na lua. Ua wha le tonu le tatou wha alongo iai walilingi a ngai sami. Mai fo i pang pia i svai kau kusi.
se koe whamangako mai. Ane. Wa whale tonu fo i le sami. Tele le awhaina. Wa tele le fia tau mawhaia. Wa le ainia. Wa pepe e le tau mate fo i le manongi le anga. A wa whai mai o wa toto le sami e pei o toto tangata o whioti. A wa fo i wa o i le to asao le atua. Wa oti le ala ngā manuia o le lalolang. Ma le ipu lo na tolu. To asalo na tolu o lingi mai. O le malo si anga le o le soifuanga o le tangata soifua o le vai. E whaale ano tele fo i tātou i le vai. A wa o lo o tele lava tātou vai. Ai o le taimi lea ia po sai tu tonu. Ia e onge vai lava. O le taimi lea ua pa ua ile to asao le atua i le vai. E le mawhai ona to e feinu le lalolang. E te soifua umi pe a le aise mea tau mafa. Ai le mawhai ona e soifua umi. Pe a unua o e ma se vai. Ia ngā ko whaafonga mai le mamafa. Me la lea ka o le super heavy. O le ipu wha. Ia po le mala lo na wha. Le ipu lo na wha lea ua lilingi. O le isi na mala ua lilingi atua ngā i le la. O le mea ua tupu, ua ova le vevela o le la, mai lo na vevela wha atulanga ina. Ina ia wha amu ai le lalolangi o e, ua talia le wha ilonga o le manufe ai. O le mea la ua tupu, ua muta ngata le salamo, ai mu fai, ma wha lili i le atua, se ki ale wha atumulia e le manufe ai. O whai ai o tangata, malele manatu. Male manatu o tangata, paui o popua ngā mama. Fapeala langi ai ngal pauyo mala ele ai o le sau o le to sa lona lima po le ipulo na lima o le mala le a o ina pongisa ona fe ati ai le la to o la to tino ona o le tinga e fe ati ai la to o la to lo faiva ka lo fai ia kala ngoi fo o ye lo faiva se tu lo fa fo mai Samoa ile la ile la lang ke mi le ile la lang to te le tangata lau faiva mumutu Oiso. awa fo ile fai mai o le mafai le tinga a o la na pongisa na pele wo fka ngo fiala to fe ati la to lo fai Oiso. ye le yo mai nei me ile la langi ai ye kai mi o mai ya ho mai ya le o tato mala mal tusi ya por falinga ia o mai wa lava ta pena fo oi ia tu mau pe ma ona sai pe lo fa tu nga ile tu so ifua ia tu sa oti mo le ali ia fa mai ia ala ki se ko sa kasi ia na to fa fonga mai Samoa ile tato motunga afa ia afa o le fa ngatale o le au ia tato no le fa ngofie ai e mo i lava e tinga ampopo ngā ola po le oti pe ona tau wha malamala maina i lewa i aso pa wale o le tūlanga iai o le oti po le ola ia tū mau pe alfa tuatua tātou Samoa i le atua ia ma tau mwhai tātou e awal talia ina alfa ilonga al manfea ia pe a whai o le o mai ia popo ngā au e so i fua ma o wola pe ia kia ulawa ia siri ai le o kinga i lo le o mai o neifa popo ngā tele ia ai o le pese leo le atai natu. Ia ona to vai fo leo le tatou. Ona to so atu ai lo lea o le faitawina o le fai upo sfululua anga i luasu tas o manino i o le fionga le atua. Sa o fo iala na fionga ia nan fa winga ina lava ia ona fa umai fo lea mal tatou motunga afanei. Pese lea mo o to Samoa. Pula
Tulai mai tatou taimi ua 13 minute ua te ai nei le tulai valu taltonu le te le a taimi wai o le fai motunga afa fo ia e le stangata fai mea umi. Ia a fai lao ia lau tu spaia ia mana ia fo fai tau fa atasi maa ma fai upusuma lua se o na fa umaina le mta upu le mta upusuma le ono. Suma lua walilingi fo ia lo na to ono a ngelu na naipu le vai tafe tele o efrate. Ona mate ai lea o lo na vai. Ina ia sauni ale ala o tupu mai nuu e alua e ai le la. Ona owilo ai lea o anganga leanga e to atolu e pei o rane ua o mai le ngutu o le tarako ma le ngutu o le manufe ai. A toa ma le ngutu o perofeta pepelo. Awa o anganga ia o te moni e faifa ilonga. Oka, e faifa ilonga o ke mongi lako. Wa o anganga ia o te moni e faifa ilonga. Walato mo atu tupu o le lalolangi ma le atu lau. E wha poto ia te ila atou i le taua i le asotele o le atua e ona le maalosi umalava. Whauta o te aluatu e pei o se ngaoi. Amu ia le mataala matausi i ona ofu. Ina ne isavali o ia e le lava. Ne ila atou i loa atu fo i lo na maa. Manga ia i o le fionga lea le atuato le afuase i toi faitaua to alfa i pule suma lima. Whauta o te aluatu e pei o se ngaoi. Amu ia le mataala matausi i ona ofu. Ina ne isavali o ia e le lava. Ne ila atou i loa atu lo na maa. Na ia whaapoto fo ia te ila atou i le mea ua ingoa i le upu e peru o amaketo. Walilingi fo i elo na to afitu o angelu la naipu i le matangi. O na tulei mai ai le ole si ufofonga tele mai le malu o i le langi mai le no foali i wa whaapea mai. Ua uma o na fai. O na tutupu ai leo ma fai titili ma wila. Sai ai fo i le mafui e tele e le whaapea o na tele se mafui e ua tele na wā talu o na iai o tangata ia i le lalolangi. Mantaulia fo ilo fionga tapau whaasina mais fo ile whaafonga mai o le malo le ATUNU'U. O le asa e ta ua le mafui e tele taimi o le ili ngā pū e fitu. Ato le fo e mantua le asa e ia a o le mafui e lana. E feo lolo la le mafui e lana. Nailon mafui e le whamai e nele. Le tala le ta o manena u whaitau inatu. Ona le la to whaitau atu whai pasuma le vana.
Ona tutupu ai lea o leo, mafaititili, mawila. Sai ai fo ile mafui e tele, e le whaapea ona tele se mafui e ua te leo na wā talu ona iai o tangata ile lalolangi. Ua vae toluina fo ile a ai tele, ua pā uu i fo ai o nuu ua manatua. Ua manatua papelonia le a ai tele i luma o le atua. Ina ia tu ina atu ia te ia o le ipu o le waina o lona to asama mafa. Ua soasola foi o motu uma. O maunga uma foi ua leiloa. Ua tō mai foi ai le langi i lunga o tangata. O ua toa ua tō mai foi ai i le langi i lunga o tangata. Le ua toa la te tele. E pei o le tā leni o na mamafa. O na whai ai leo tangata i le atua. Ona o le mala. O le ua toa a wā ua matua te tele. Ua matua tele le amala. Ia, nā tau whaafonga mai. Samoa i le whai uina o le whaita uina o le awhionga pa ia le atua. E pei o na tau mwhai atu iai. O le ipulo na ono po le toa saolo na ono le atua. Salilingi ifo i le vai o Efrate. O le vai tafe lea e italane o le vai tafe o amaketo. E le mawhai la o na sao seisi i amaketo. Pe ale e pe le vai tafe lea o Efrate. Fai mai ua sasaa la ia i le atua le ipulo na ono po o lona toa sa. O na mate ai lea o le vai lea. Ai na ala o na wha mate le atua le vai lea. O na o le alititai o le vai lea. O le awala le na o le a ui matuai no uma e fasile no o Israelu. O le taua muli lea e sauni e fai. O le taua lea o le whaai unga o le pūlenga le manufe ai. E whaai u le pūlenga le manufe ai i le taua lea e tau o le taua o amaketo. Lea la ua sasaa i ai le ipulo na ono ina ia wha mate le vai lea o Efrate. Ina ia tapena ye le atua le awala lea e o mai ai no uma lava o le lalolangi. I le nā taimi. E au whaatasi e fasi Israelu. A wafo i waita nei le manufe ai. Ona wati ngā ina lo na māloi le toa sao le atua. Whaasanga e loa le manufe ai. Le maua sa kerisiano. Le maua ni tangata lolotu. Pau lea o le mea lea tutoe. Toi o Israelu, o le nuu o le atua. Whaasanga loa le whai ngā mālo lea ia Israelu. E whaa umatia Israelu. Pau lea o le tali e mawhai o na tali atua i le manufe ai le atua. Toi o Israelu. Ai whai mai, na o mai ai loa lea o rane. O mai ai loa lea o rane pe o na o tau whaafonga mai ai. Yeah. Ai le o ni rane, o ti a Apollo, ia o te moni na, o le a o mai e o i le lalolangi e wha o so le lalolangi, se i toi whai tau atu ala le fionga lea le atua e wha maonia i pea le tala lea pe ona utau mawhai atua. Walilingi fo i olo na toa ono a ngelu na na ipu le vaitafa ipu e suma lua. Walilingi fo i olo na toa ono a ngelu na ipu le vaitafa tele o Efrate. O na mate ai lea o le vai. Ina ia saunia le ala o tupu mai nuu e alua e ai le la. Fa ipu suma tolu. O na owilo ai lea o anganga leanga e toa tolu. E pei o rane. Ia, e pei o rane ai lengi rane. O le whaatusa ina na o malosi o ngei mea o ke mongi. E pei o rane, wo mai le ngutu o le tarako, ma le ngutu o le manufe ai. A toa ma le ngutu o perfeta pelo. Ia, nā tau whaafonga mai i le tau whamtala i nātu. E le o ni rane, ai o ti Apollo, o te moni nā. O lea o le ao mai, e o i le lalolangi e wha oso le lalolangi. E o mai e fasi Israel. O le au tau na o le malo ti Apollo o te moni. E wha o ngā e sātani ti Apollo e wha oso i tangata.
O le manu fe ai mua e sau mai le sami o le antikeriso. O le manu fe ai lona lua e sau mai le fanua o le perofeta pepelo. Ma le manu fe ai muli o le ti a polo e tolu persona o le ti a polo. O mea na e pei o ni rane e sau mai ngutu o tarako, ngutu o le manu fe ai, ma le ngutu o perofeta pelo. O le taiulu na o loo. O le taiulu na o loo taitaia le malo lea, malo sa kangi. Ai a o ina pa u le malalo na ono, pele e frate, ai feula mai ai le awali i le anga le te moni, e faa oso le lalolangi, ina ia ita umatangata i le atua o rane, o le tau faa tusa ina, o le mamafa o te moni, ia nga kua faa fonga mai, pe o nga kau mawhaile kusipa ia e kau faa pula mai a te i tātou, o le mamafa o te moni ia, e luai mai ngutu o manufe ai, ma le perofeta pelo, ma le ti a polo. Ma le ipu muli, ipu lona fitu, i le whamatala ina o pu e fitu, ia leana o ta ua mua, le whamatala ina o pu e fitu, o le a o le lalolangi se mafui e matautia, e pei o na whamatala ina, a o mala ia e fitu, mala la lea lewa ia le pō nei, lea o tātou iai nei, o lona whamatala ina, o le ao o mai ai ni mafui e ngatai mafui e le matautia. E le malama iai le au sainisi. E le o iai foi ni ala tau masini e ono fua ai le malosi o le aitu a ingo mafui. O le malosi na o le ito o le atua. Fai mai e pa u mai ai alo yafi. Pe a malita i fitu se lau le la popoa. Le anong wakau mawhai ai le fai ungai. Whaamtaltalatu. O le a foi watoe au mai le ingo papelonia. O le anganga le anga lava lea sai papelonia. I le whai ngā mālo lea sai ai. O lo ola mai pea. Ai o le taimi fo i lea ua le iloa. E le whai ngā mālo le anga lea le mea a whai. A ua liu suavai uma le lalolangi. Liu toto le sami. Ma tautia le mumu vevela o le la. Ma i papala. Ua le anga uma le si o manga. Ua sau wha mai ele iai mua. Wa lei loa e le taitai le mea a whai i le lalolangi. A ua uma ona ia fola o ia o le atua. O ia o lo iai le tali o mana ongam wha malie ai a lato. Mo lato mana. Lea la ua fola matari tonu wai tangata. A lea ua o mai le to asao le atua. E wa lei loa e le manufe ai o na tali atu i le atua. Wana o le sola ma lafi solo. A wafoi, wale mawhai o na tali i le to asao le atua. Wai loa e tangata le pepelo. O na matua feita i leo le whai ngā mālo lea. Ma sa uni loa leo so whainga. I le taua muli lea. I o le whai unga na o le tatou motu ngā afa. O le nei aso. O le vai aso faula. O le taua lea. O le taua lea. Taua lea ta o le taua i amaketo. Ia awane i misi e te oele vai asfo, tatou motu ngā afal vai asfo. Ia pole ale mea o le ao, ia i taua lea e pei ona whaapeina le alititai o le vai o e frate pei ona o tau whaafonga mai ai. Tau mwhai atu, tatou motu ngā afa nei AFIAFI. Ia ai a whaiwa. Ia i se mea o ngā ua e a o le ua e tau whina mai i le tatou motu ngā afa ia le atua a o le anganga o le motu ngā afa. O le tatou sao niuni e o mai taimi nei, ma taimi whaingata ia, pe ona tatou whaalongo mai i le tala noa ina o le tusi a le whaalinga. Ia o tatou lava tā pena, ma lava sauni, i tal tonu fo i le isesi o tatou e le i whaalongo mua i neim tā upu. Ia whai fo i o le whatua e tau whaalongo i neim tā upu. Pi ia le atua o mawase ava noa i te whaalongo ai, tā pena ai lo tangata. Ia wa le aso pe a fai ai o mai au e soifua ai a fai e o mai ai wa e mo e se atu manela online ia vi ia le atu wa le au si ai o ia tu ai ngo puapua nga ia mai e tu ai nga fanta la wa fionga tapa o fasina ia o tato motunga afana mo ne fiafi pe te fia faso atili tatom ta upu pe na o mea fasa mo la vanga fo wa 44 ia
Ne ai, ane mea siri na whaafitai e reo whaafonga le mamalu o le tātou tunu, e me se furi tātou au whaafonga, le matunga afa sa saunia lau whionga tausala, ia o le matunga afa, o le matunga afa. O le alawa se mea ma whai, le se mea whai na whaasoa, ia o le tātou POLOKALAME, le matunga afa o le Amen. Ia o VIVIIGA o le atua, le manatu la ia le so lava mai e le mose ato tuanga i nganoa, na le anganga pa ia lava le atua, mwhai ona ofi tono anganga o tangata whanongolongo, whapena na o ngāna matunga afa, e ina i mea e dua mea na o whanongolongo tua ia, mo lau whaiva mo mutu tulong, whapea ta ita ia, a ina o tangata vai mo mutu, ia po lima mo mutu, e fo ila lau whaiva mo mutu, e ala lau manatu, nanga o lena e whaina tā matunga afa, a sa wa afso soan fina, sa wa tal tau nunga au ia tōtasi, o lau whaiva mo mutu, e le mutu lau whaiva, o le ma whaina e tau tara sao, o tele mea te tau e ona tau tara sao, a wa mutu lau whaiva tau tara sao, e leo tau tara sao la whapea, o le leilo leo, a wa mutu wa, le whaina e tau tara le tonu. Le kala le olive. Ia, le la te a mai le tala le olive, ma le... Ma le oreva. Ma le oreva lenga le le lupe ma le oreva. Ia, lenga la kulola e le oreva la kunga. Ia futi ma tole lupe sa o tala moni. Ia, sa le oreva ia sa la toa ma ai akila lo faiva. O ta na mea na le wata o mane tu si le. O le si mea slinta wa. O le mele o le ito le tia apolo. O ito le tua no le fasi sila e lua. Pia mena sa we pena sa unua. Ia, lau mafafau. Pio le mele watu pune ya tātou, tu sa, o le FIAFIA o tātou malo ya o lapi, ai whase fuaking vai popo. Ia ma whase fua masi siusoi a talapaunga. Ia ai le ani mea nai usona whai, tu lau la swafa matai, le ani na mea na whai, ia le whari ia o lapi, ai whase fua. Ia ma le whai fone tu la fono, le FIAFIA o matalia o lapi, le mo mana wha me o lapi o i o le nganga le mingo le nganga o le tua na o me le lei paola le mea fina le e whai ampa maru me o lapi o na upu fina e si teimi e tau marosi la flofonga me whao au te loa ele sa o an sau noanga la e whai ampa maruru mai an malo tato e le infa maruru a umana whai me mana o ina umala i le amtu mali e oi kia i la a kulau apu ai ngore whai ngoi kako le rana manatu o mena e luane no piki atu le you know, piki au mo wharong longo atu le, e malor ta pena no whionga tau sala, malor sa uniuni, ia, o se mea lava e tau sofa le tua i ei fui Yesu, longo winga, le fia fio di adi whaola, e fai mua le ma le whai tete, le tatu wo ringa ngana la tamai, ia, malor lava e lau whionga, ia no whonia le tua ia, tu lui pel malosi, tino a fasi silen ma fo lo fionga in nganoa ya wa fo lo ta peneina o de tala tu spa ia leva yaso me leva yaso le fengu fie ia tava ia tu si to finga po ia leva yaso le pete wa ia sa uni fo ia a sa fo yo lo fionga la ia tu si to finga ia wa ta wa fa ta tu si to finga ia ole manaya fa tai fo i mo fa manianga ia manai fo tonga fo ia mes fo ia le fa malo si au ai ole tala la ilinga no e to yo o mai loia fai lole la fonga fai lol kalauga o se o ka le anga le fa fonga le ku ya malo lava fa tai foi le malo Samoa yo e FIAFIA tato motunga afa fa le nganga yo misili maltau tato we vai lungo me ai fa le nganga mai le tua e le nga fo ile sanga mama fatele anga i mea faltino ia na le mo tangulu me ma wai tangulu le tele po kangulu ko le fo ia mama fala va fo i mea fale anga ia paleni ala ia le o mea uma ia ia le tua fa tai fo i lana fa so mai ndana upu ne yaso fa fo i wale taulo fa fonga mai Samoa le upu wa talanoina le fiong pa ia le tua ia pe lava ona fa malulu at fo i malu tato POLOKALAME ia ele on ma ua ni fai apon apostolo ia ona ma ua lava ia mate FIAFIA talanoa i suafo le atua ia ma fala i telefo ia ma share ila na fiong pa ia tu fatu ai fo i mo tato uma Samoa e o lo mfai whanongolongo pe nei POLOKALAME Maota Samoa o VIVIIGA o le atua pese la lea pese mo o tau Samoa uma o e FIAFIA mo tunga afa faleanganga foi mai i ola usini muli ia mfa umai fo imtato lo faanga moli at fo ide
whamalo ia tap, whaftai lava tap, le anga Joe, le mai fo, Joe tap. Joe tap, ia whapea fo, ia Manu fale alili ma Elisabeta. ia o lo Ite na mafuta mai. sio a fui ava. Ya ite ya fangia le tua ya moal marosi ya lo tele o mai o mea umanama sa watu ya yopu ya fa mai yopu ya talia e na melei fa fea mea lei ite ya malo level tawivi tonu talo fo tatu pokalame molo ngas ya manuia lava siaso tu fatu tua ile tua Mole atu i fo ilalo faanga mo lato umalava o FIAFIA mo tunga afa ia ai famalulu atu fo ia o lo bala au mai pea tato numera pe ona tawina atu ia ele mfai ona tarina lau telefoni pe afa ia te bala au mai ise numera ele falia mana ia lava tala mai o lau telefoni pe fo ona tawina atu fo telefoni tato pokalame o fa ona tasi o 0416-547-015 a telefo ia numero na tato pokalame te wala au mai ai pe a fai te fia whaasoa ai wala au mai fo i tala mai lau numero pe fo i ona tala atu fo i numero te sala ia alpese lea mo oto umaliu mai whau mai na tato pokalame i le fesili o lo fia fesingi ai le fionga te pau fasina. Sa
ia Yesu o le ali o le filemu mai le au fai pese matango fie tupulanga talavo le ekalesia e fakasa mai fastotai ia le ia se mawai le filemu ia na o Yesu tele me mawa le filemu fa mali Atua ina ilo lo tope afai te fiafia e te so ia Yesu mai alualu ia Yesu Ioe. Ia la wa fionga tapa fa sina to le fo ma lo la ma tapo kalame tai fo i moltalina ofisili malia la valo lo to fa longo ia ofisili ia sa wale tala ia fo i tai me ma wai fo i tali o me na wai tanga tai ia pe o fa ia te wala ma fa wa te lo ile sa ai o te fa longo pe la va pe to le fo pe a o walu me nei ile ngata tono e kalesia ia o tusinga ingoa foi po vala uria fa pena fa po ponga me fa pena tono e o fiu anga o te fa longo pe to le foi le vevesi o nei me o fa tau o fa le polo pe a fai e de ala te silia tuai la fionga pe ia sa fo tuanga e tau fa titi ai le vevesi o fa tau po le ele me le ona vevesi fa tau wai e kele foi le kalesia telefo o le tele o lo langa o ina I mea fa Samoa mai le ekalesia metis pe o inana o ina ia un mol mea tau fa Samoa wai mataulia fo sia mato ekalesia lo pakpaki nga le praise the Lord pe o inganga pe o ap mai lo wa uia o langa fa kerisiano ale o langa la fa le ATUNU'U ile koinga pela le kalesia metatisi le ina kolengi mai ia au fusu fusu mai ia me fa pea telefon mo fiafia lava ia I le tulanga le e sawa e tau lo se me ana fiafia le ia e lo atili mai lo atili a te fa no lava telefon o te fa longo I tala to ina ma mo le me fa tau e usi le fa tau fa me la tala le sto ina I longa fo ina le kalesia metisi wo fai langi lan fo long pule tua la sto ina sa komituma o le me fa tau e mulinga fo ila unga mo me fa tau to ina upu wa fa tau e le se fe vesia ai usi le fa tau fo kwa la unga kangaka e la sa soani tunga fa kau ele umia ka fa longa ko ka kala mai o fu le beves si e sa soani ka fa mala mai le tulanga ina ia awana I beves pe ye mali e le tala sto ina le e usi a me ne yo fa tawo fa le upolu iras telefon Ele nei o le wato na I ofisili io mai lo I mo I lo o le fa la vera ofisili ele la varte me fa matalai ka lo fa ona te lo ele te la varte fai mai nei se si va nga sauri wo la vitala ai fa mai le vai so pe apule lo fa le tu e mo mole ti ai lo so I fo so wo ia masalo be fa matu vai so le au te lenga o le ala wa mata me se wala wa lo fa lo fa ta we ni sila ngana Samoa o le ngana Samoa le ngano o tele tau sanga online nei Australia mo no foi nei mai lo langa Atua o nga New Zealand so ni Australia o wola ni ATUNU'U o tele Maota tau sanga o wola I fafo no tau sanga na wola Samoa ma le temi na wola Samoa na o me lenga nu na lang fai o le mena fe lo fa matala o le lau favor tu lo al fa fonga de ATUNU'U o lo favor na o me Samoa tau tala e ala na tele la no foi nei na limpena be se lo favor I lo ma fo fa Samoa I le mea na a onga mai ai le anga fai ta tia la anga palang le mena wa tupu no fa na mai lava o fa pena lo favor fia ia no o ma le fa Samoa tu se la I le mero fa ta we New Zealand e le na o le ngana I le nganoa ai e lo le loto de fa Samoa le autula lo to talanga e winga I me yo fa ta e nanga e fa mo mo tala le e fa mamla mai me o fa ta me na besi ne me o fa ta o tu langa le FIAFIA na le FIAFIA me semta opu e pito o fa so longa me mo matai I le nganoa so se matai tu la fale ai
E le tau ana malama i lona matai. E se le matai e ngata lona paua i lona ainga. E se le matai tu la fale e ngata lona paua i le nuu. E se le matai e ngata lona paua i le atunuu. E se foi le matai e ngata lona paua i le lalulang. Pafu atu mle atunuu. Whapenana le whasolonga o mene o matai. I tu langa la matai ali. E whapena foi. E se le tamari i e ngata i e tono le whasamboa. E se le kamari i tu tono le wharetele. E se le tamari i tu tono le ainga. E se le tamari o le nuu. E se le tamari o le tumalo. E se foi tamari o le atunuu. Pera na no tala tu ai pe le utata no foi il marietoa. Whasolonga mai mea. O le ngafa whasamoa ni nganoa. O le tāua ia. Wa ai malama le ngafa. Wa malama le whasamoa. Ai malama le ngana. Kire malama le whasamoa. O lo malama le ngafa. I e malama i mela i peno tāua. E se alo lo tau tala whasamoa. E se ale teime tu atu e te launga. Mera nā le tupo nei te lo whaatau. Tu se le winga no mtana baksa o tala whaate. Ta i peana o tāua ia le mare toa. Nanga le ngoro tāua le sofa mali teo tu lou lawa whio ia le mare toa whaafu mea. A mata mai lava ia whipo peno tāua atu. Nona lile tu ngie whaasoro mele i lea. I se sau mai lava ia sāvea. Mare to sāvea. Whapena sāvea. Mare to matutu. Mare to langi. Molo mare to lauri lalea e paua. Lauri lalea. Lona grandson ni tamale o tamalangi. Tali fio tamalangi no fea tulinga noa o le atali o tangaloa mai savai. Silinga tō. Na mai tutu lama ape wha usu la whale safata. Fua le la whale. Le whanau wale teine leo vata maswali. Whanau malo tamale tamalangi. Tamalangi la e latu o ia anga wa mo tamaya nofa ia anga. E watu o la yel tu ia anga na temininga no. La yel tu ia anga ta o tu ia anga sangate. Temina. Watu la tamale o tausi. Lese ingoa. Wha ingoa lelo tamalangi. O tamalalea, o sāwhata. Mawhana mai te, o sāwhata, o le Samoa ngalo, ia o le mele, o le awhina, o le sangalala, i mele sangalala, o le Prince Maitonga. Ia, ma le ngawhalea wha tangaloa. Tamale, alo latu tamale o ia anga. Whai ai lole taua masangate. Whai inga lole o tuyang sangate. Take over mo lole tangata leo. Tamalangi. Tamalangi na lea. Le whai ngoa pio le whenga ngā fau. Mata lea tamalangi se fulu lea no sunga nga noa. Se fulu sunga tamalea. Langa sunga mua na usu ia na mo i tele le alo forsai tu saf iwi no le whaleata. Ia, ona maua leo le tamalea tau o tuala tamalangi. O langa usunga longa luanga usu o ilauli. Le alo le niu. Ya ngesi. Po marafau. Na whaere ngafa. O marafau lua. O langa usu longa tolu. Na usu sa vai la le usunga la le tangata leo tu tamalangi. Na usu le sa vai na usu ya malau le alo lirma yava. Le nu o sa fotu. Whaere ngafa. O tamo pestare se el fala. Ia no longa usu nga wha. To usu me uporu. Na usu la tene o se maanga. Se yo maana. Le alo tu vasa, le alo o vau vasa, ile nu le whare asiu. Whare ngafa kamo o tuitama. Man kua la usunga le tangata, alang usunga le lima, toi usu foi sa vai. Na usu le i sa potu la whai. Le alo tu maai, tamai tai fulilangi ia. Na whaera le ngafa, o le tamba o tui oti mata o le whai. Tamala lewa i leon beng, au isa la i nu le ia longa usunga longa ongola. Denga usun malo I whalatiu, le awhingo tari matasi, tamai taio o whalewu. O na maua ila tamo while vau. Le usun na fitula, to usu foi sa vai. Le usun ta uala ngai sa vai. Na usun la ia senato le alo la ululupo, mani no na malai. O na whaira le ngafa. Ia o te tamai taio tuitonga matoi. Tuitonga matoi le na usun mai ia. Le mafatu unga e po le ota fo, tu lo. Le mawan male to tau papa. Au sunga tangata leo tamalangi. Lo sunga valu na usu mai whai uporu. Na usu mele ia siota fasi le alo puni. Whaera nga whauti li vea. Ia toi whai puipo fulto ina les whai alo puni. E sua whai siota mea. Na whaera nga whau le ana. Langa usunga muli la. Nga usu lea vai to whanga le alo tuputunga. Whaera nga whau. O san maasina te whai wha. Vai lei usunga lea tupu. Kai kere anga iausu. Ia, ese fau. Ai mawhawhaula lei tu la whale. Mea la na pena maa losi le nuu leo leo mwenga. Po ale pia. Po le nuu lea le tu malo lea. Pea whai whaatau. O ngai tele usunga tama lea. Vai la oi le tatia la le usunga e tuala tau ia salmasina. Le usunga lea salmasina. Le teine lea. Na usu mai tak mana ia mesa vai. Na whaere ringa whau. Tapu sa tele ma foi va ese.
Bo ia tu ni ngafa tene le fo va eselele no sumai ta tamalai ta sama pe a mesa vai. Faida ngafa o sinam tau fau mo son malam ia lewa mo tau fau le adu nei oi. Ya Atua sinala le ta felu to tau fau tu ya sinala so mo malam si ia sinala le no sumai ti to vai por tu yang ti to vai le no le fala tiu. Faida ngafa mo no fa mina tu fia. O tu fia la le la no sunga mo no su ya tam lau le lo sengi isa vai. Faida ngafa va suanga no su ya fe no tu fino tu mo fono safat. Faida ngafa to le fole totala. I fa mo le ngafa tamale into su le atal le malia ia pon mata yo mana le lei faida ngafa fonti fa Samoa tu pula le ena so muli no su ya tu o male le a finga manwa i fu ya fenga faida ngafa samla ut le tu fia la le famuina le na ta ape lo tele o me fa tu le vinga na fa mtalanga instead on langa le lava ste me fa mtala a choka fa mtala tu ya ngai mem fa ya ia tu la fale la ia manam nama so tanga ia manam nama tu la fale i usunga se fulo tamalangi ia manam nama tu la fale i usunga tu ala tamalangi ia manam nama tu la fale i usunga sal masina fa fa Samoa ia manam nama fo i tu la fale i usunga le mali to la uti ma mali to sa velen to fiel fal fale ne tu tolo sanganga ma fale ngole tanganga fal fa mesi ia fale ata manga o melaia o te pesi ai ve o ma tu la fale ia e mana mana aula te me fa tau le ana me pisai o la te lo o le tapa aulea o lo fia ngai mena le fa longa pune ele saule tu ese mo tu nga maule tu fonua longa winga ai mana mana ngafa e kiri finga vale te pere menga le calcule ko na marka ke o ka morka le ro sidi ngana pera ngafa le ia mana mai ngafa nga tu ma to dia le tate le hotel tu mi fa no ma tafa le tate nga tu ya anga me marito ngafa na ia linga no i papete ola ia uti no foi nei o te mana mai la na mana e pele te fa Samoa o te fia mana mai la wainga te fia mana mai lo tangata i fa mana se Samoa la lo fa ya Samoa ia sui mana e vai lo su e ngala ia o te su e mo ata te lio tarba pelo ri ni manga fa pelo ri ia ngafa la ia ko se la le mela ke vai ngi fa akau ma mele tu punde o le fai le lo se fa singafa le simbo nga afa le ma se me fa penga ale fia kama ia so nga fai le kalma lo si o menga va ku ia i ni nya o me o me le nga ngo ia e mana malama me ki sa vai ia mana mai i lo makai wa ka ki kamari i wa sha pisa o me angi o kula fale pe fela kula fale ki makai o le la o tolo ni masafat ia o fu o tino mortoto o le ale pia i le ben au no fa fo e le ta ti ma fo ave fa lo halu o e lo tausia ta pa ai mana malama le ngafa ia e te mana malama fo tu langa le ti ai ale se ngafa ia wa tu lunga Yo. Wa mo wanga o e tal fatau. E ke poa o e sur. E poa o ka buscar e sur kam sa. Ya per nga lem fai no tan fala o televiso le ma fanga vivesi ai. Ya ma se so swani fo i meio fatau. Ai le lava se tem fam talelo fo to sala. Ya le so swani tu le pe university. Malo faftai te le lava te le foa tu sai fo i matam ta op. Te ton fo ia ua tau langona fo ia FIAFIA. Wa tim salo ai a malama le lala. Wa e pe mo ia Samoa i Samoa. E sa vesi fa bene. Au Samoa ia ATUNU'U mau. La le vesi tele Samoa vai. E le o fia o tele tangata e tua. Na fia lo lava a matolia la ai fi nau launga e lua mena ia te oi o le mafia fia o valea. Ia ma le poto o tele. Tatou la le fi nau. Ia e loa e lua me te fi nau vai o le wharinga o lo valea.
ia man whaalinga lua tamai. Ai me se la pia umis whaatau. Me nau te alofa ia i whaalawe o ainga. Pai puaponga. Si u whaalianga ne meo whaatau. O mo meo tono e kalesia. E o mantari o taitoni matai ali ia. Ta fia tua tua i lunga whaapea. So le se o ia toi a onga wha mole mole. So ia to te ole nia. Wa te whai atu a tu whaatu la whale. Ia o motoa whaasanga i motoa whaamamamale lei al tanga te fia nau ia mea. Ia na o tole o tula whale o le whaangala o matai ali. Ia. Ia whaangala ina o mana o te tula whale. Lau walu lo te fusi whatu. Ka kene na whafo i wawa o misa. Ia, malo la whaftai lawa mo. Se watari advasili lawa whionga tau sala? Malo whaftai tere lawa i lawa whionga tau. Ia, malamalama le ngafa. Ia, malamalama le ngafa tau tupu. Tai fo i molta whanga inga i tu sai fo i matulanga lea. Tai tono i fo i isi o lo lato mo mia fo i ia le tufa pea lau whionga tapa o whaasina. Ia whailai tufa POLOKALAME o Maota Samoa VIVIIGA le Atua ai au ngai te oi. Ia vi ia lea li imfa aftai POLOKALAME. Ai a whai tufa fo i lea au ngai te oi. Ia le se me oi ai. Au me se li fa aftai tāua ia o lea maua lea manoai. E whaasoa mai fo i lo whionga ma whaamalmalama mai la uai o fo ia te au ia. O le o te fia mautinoa po le ale mafua ango li o le vivesi. Ia lea la uolo ingani e tawana e malamalama le tūlanga i sa wairo matai mada. E o lea malamalama atu nei e se al tūla whale nga o le se ale matai nga o se o waia kama i porkiko. E se le matai o porkiko feololo. O sa o ngare. A whai e pe o matai ngā kaire ainga. Ai a le leila lau ngafa. Ininga noa. E makua o ki al makai o lau lagi. Wa whai e ke o mea mai tau e mea tu la whale. Te mantua se taso o whai au ma shea lava. Ma shea la ma whai au leo lale e le mea. Ma ta noa ne martoina. Tana na seo ta ma whawhenga ngai a te awa. Tole fua. Ano nofo u Samoa. Lau mea le hao. Matai. Wa mea whai la so atua. Ha la mea ia ma tali pa ia i tu malo le ta tele yo tele la ka ne fa na mai ia te ma nei mo me on matai ai mala malam wa o tele me yo te loa mo to titilo e mo doale i le fia to tele matai e no manatu le pe asia la me se o la ton fiore Samoa a ma ton fiore faf ai au pese me ia e se lo fi tan no fi lo foi lo fi tan no tu spai lo fi tan no le nganu a me ia o te lilo po fe me whaonga wa ngā whelo whesiri wo tau ni whamtalatu a o mere e tau o mutu a mane ai o mea te mtantonu o lo ve vesi ele atunu ai le te tau no vesi whaftai te le lava monta upu to le fō nei yasu te tonu fo yo le a whaangatai i tala no a ina mta upu lea te tonu e te le ele o ngā mta upu ai se to e whaawa wia i lewa yaso pe apu le lofa le atu ai mo le ati elo so i fua malo wola ai paula vale o lo fautuanga ia te oi. Ia whamoa pēr tā motunga a whawhalea. E ke ola umi de mokunga a whawhaleanga. Ai whapupuina lo so in mene. Ia na watu nane le tari. Awana ne te whisili me te ulenga nu. Whisili me pia te au da motunga afa. Ia ai whaatai te le lava. Te tonu whamalia ina lava lo sili fo. Ia te tonu fo i e whaawau ma i vai as fo. Ia ta upu fa mai foi fa mala mai na lea fa moi to le fo mo le toi fo ia lo fa anga mo la to u malava o ma futa mai nei po ia mes fo i la to o lo ma fatia pe nga senga soltino ia tira epa ia fa pe fo il faltua mes fo ia le fionga da lo sina ia futialo mal faltua ia ana rosa fa mo so faleono sunga ia pupu mai ma le faltua ia taulupe a fa masanga tafinga faltua ia ola itai sau vao talainga ia a i malo ni ko la ropati mali tausi faru peni mali faltua ia yuni lisa i la lio anesa isola tui vai fale tangaloa mal faltua ia lei mafuta mai Samoa semi masera nantun so tamali tau fao ai ono fu amata ai sua lo fatele atu mo oto. Ia whapea foi ia le MAIMOA mai sunga whapea ngai e o sepi o seta ia whapea foi ia tu manu o i Christchurch a Spurton i New Zealand ia lo whapea nao na matamata mai whame moli atu ia ta te pese o maru ulu tele la tu o pesi de fulu ia lea i so tu fine e mese ia
luanga venga ma le ma revena o sepi ya famanuele tua le wa manatu ya o mo foi masina le fa tos fianga ya te manatu ya la tato fatasi le aso ya fa pia fo ya si atavole mai o Alaska ya fe ya se temi ya ona mfaile ona failo atu ya ao fela ya o le kalesia e fakasa Amerika Samoa yo ya Alaska matamata ma city nationali ma lo fa taitele mafuta mai lunga o penga ta failangi te o tala semi mal tausi asia ya mais foi lato uma o e fa fonga mai tato pokalame o fata siono lima fa fitu o tasilima o fata siono lima fa fitu o tasilima afa fia fa solo motunga afa pe te fia fa so fo tato pokalame pe on tam fa yela fia ngata pa fasina ma wolo wa no te wala au mai ai ile numeral na ai Samoa ilo watu no e fa pele le loto male nganga fia mafuta pe ma oto ya panga fo ilea ya o tato ya si ui o tato pokalame LENEI aso a fai lava wale tauta mali i se saunoanga le fionga tapa au fasina e meise fo ilo tangata ila ufafunga mai Samoa fale o le atua lo fina ngalo e mangalo ele o nanga nei anga le atua i fufuanga o nava yaso la to fi au mangaluenga e meise fo tapua inga matua i lawa Maota fa nau tonu a onga ya nga le atua fa maluina ona awanga le fa mamau fengata ya meiso fala velave ona tupu fa fuasei manuia foi la fionga tapa au fa sina malo tangata tatou to feiloa ile vai aso ya al pesele tatou te tau ma vai ai soifua ia Samoa lo watu no pele soifua ia